erosire ekerero naborokia banchire ni wizara y'ekiseme imeyensi ya Kenya. Skuru ega nigo ibwate kurwa klasi ya playgroup goika grade ya kane. Mbabwate ebirasi bisaine. Nkwegeria bare guhetania masomo akawaida. Kwegeri bare French, sign language, music, chess, drama, dancing. Abwasi biringo baika asenga kiga ni bien nationals. Egetiga isaina sebagutinira indagara across kwa asachenire kegama. Mbabwato bosombi ibweskolo. Ebirengo by'oburendi eburigoro egekogero umwano akubeke kyara omanyigoswa naboigo ekirago soka kurwa seskureyo dikya omwano aseskurega eraso muchie obosungu ensema ya jogo aria St. Mark's bakere simya senamba 0726732322 JMAP Preparatory School jishinde mushinde. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigiriye amabati andonsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yegakurigiria amabati aiga ntobwate team Temple abo bagokolemirimo ase showroom yega babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende kensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asimigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati aliaye chigage emerongebe na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design mbabwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochkunyara kabo gutumika chingagicho gwakiranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa kasure asubwango edukenyega ya Ouru Superstores yegotoka se nyumba ya Ouru Complex imeyumuchuyigo busongo eyuerangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Vipi, mbona mbwata hapa? Nini shida? Unajikuta nani mshikaji wangu? Yaani unaweza ukavaa ujasiri kiasi cha kwamba unaweza kutoka na wadogo zetu kwa mada zetu ambao tunawategemea baadaye waje kuwa watu wakubwa, afu unakuja kuwachezea kirahisi. Oya, Omboi. Sikiliza nikwambie. Bi mkubwa anapata tabu kinoma noma kumsomesha ubinti. Si unanielewa eh? Mimi napambana kinoma noma na kaba huko mzee kwa sababu mdogo wangu mimi aishi vizuri. Afu boya mshamba kama wewe unakaa na pumbavu wenzako mnashawishiana kuja kutongoza wadogo zetu. Hivi si wangu, naomba nikuulize. Kuna wanawake wangapi uko wanajiuza? Mpaka wengine wanatimuliwa katika madangulo. Serious, unakuja kutembea na mwanafunzi?
Mwancho murigereri neri tuko ria gatatu ase okobwatania njingaki ensengima eganta kumurera omwasiri omaneno mokoro omoskeraira Amolo Odinga uyo nyara kabaga gosirio mwa tuko ria Jumatano ase nse ya India neri tuko ria lero nigo amasaba nyara kabaga kwanekigwa igosemisa yo komusabira omoskeraira Amolo Odinga uyo nyara kabaga koleka ase egeti kia Nyayo National Stadium aso mucho Nairobi umoyigo nyara kabaga kirana barayibanda bange chingwana kinyige cya nyara kabaga chikwanekigwa naboigo abange besokia gochengera amatuko yo mwali asense yaiga iyo moske Raila Amolo Odinga litko lia lero ne litko lia ichuma omwanjwa omurigereri chitariki 12 chiomo tienyi oikomi omwaka bwechirwe na 2025 nekine kionga chinsa ibere asenchira yo bwekerano chiringo kwaro ni ototo nyangiri korwanse amemanyerelio nigoto kubwatanere Wilson Makoli. Mwancho murigereri ekionga chinsabere toko chakura somochie o Nairobi ase egeti kia Nyayo National Stadium ase omoyego monene bwogosabira gosemisa yo kumusabira omurai omugosa mokonyi omowasiri omonene omukoro omoskeraira Amolo Odinga omoyego ye gosemisa ya nyakabaga gokoleka ase egeti kia Nyayo National Stadium omoyego nyako bwikiranwa nabarai aho bakora wa mono murai bwense omoske William Samuel Ruto murai bwense okane omoske Uhuru Muigai Kenyatta mokonyi bo murai bwense omoske Professor Kithure Kindiki na egati ya baraibande abangi abairari baga na gokwana amange ase okomunyura na komotogia nyagosira Raila Amolo Odinga chikubwati ne chibicha chikorokia hunana ki abarai yabo wanyarkoba abagoika ase egati ekyo kia Nyayo National Stadium. Ikiwa ni ibada ya kitaifa ya mwenda zake, tunashukuru kwa utulivu wenu na hali kadhalika kuweza kuhakikisha kwamba tumeweza kupokea mwili wa mwenda zake ugani wote wa serikali wakiongozwa na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Daktari. Inshallah siku ya Jumapili tutaweza kudili na kiongozi wetu Raila Amolo Odinga na hali kadhalika sasa tumeweza kupokea mwili wa aliyekuwa kiwego sasa kuonyeshwa kwenye umma ukiwa umeandikwa bendera ya taifa letu la Kenya ikiwa ni heshima ya hali ya juu ambayo wameweza kupewa. Iwapo unatupata kwa njia ya mubashara kwenye live, tunaupokea mwili wa mwenda zake hapa uwanjani Nyayo, uwanja wa kimataifa ya leo. Asante sana bendi za majeshi ya ulinzi, tuwe standby. Kwa njia inayostahili na hali kadhalika tuwaomba maisha kuweza kutulia ndiposa ningependa niweze kupeana itifaki ama Pigeni makofi mazuri jamii hii na kuwashukuru.
ayu nigo aba gose nigo abantu ao bakora wa manabara ao bensi ya Kenya banyora libagalia bene elioko nyara koba bakorigereria omubere oje Raila Amolo Odinga ase amagacho ya bunge enene humuchie o Nairobi na magayaye abananchi na babanyora libaga elioko ligereria omubere oyu asegetie Kenya National Stadium. I took a trip on a sailing ship, and when I reached India, I made a stop, and I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many a day. My hand is down, my head is turning around. I have to leave a little girl in Bondo town. But I'm sad to say I'm on my way. Family, let's have the family. My heart is down, my head is turning around. I have to leave a little girl in Bondo town. But I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many a day. My heart is down, my head is turning around. I have to leave a little girl in Bondo town. Down the bay when the nights are gay and the sun shines daily on the mountain top. I took a trip on a sailing ship, and when I reached India, I made a stop. And I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many a day. My heart is down, my head is turning around. I have to leave a little girl in Bondo town. But I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many a day. My heart is down, my head is turning around. I have to leave a little girl in Bondo town. But I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many a day. My heart is down, my head is turning around. His Excellency, the Deputy President. Magayayo mwancho murigereri nigo chingwa na chia chaga koleka ase omoyiga oyo onyara kabago kwani kwasegeti kya Nyayo National Stadium ase abarai abanya kabago kwana na boyigo ya mate yo Raila Amolo Odinga ichikubwati ne chingwana chio morugioye Mama Hida Odinga uyo nyara kabaga komotogi Raila Amolo Odinga ase ali nyara kabaga kwana kia ase amate yaye na boyigo ase Nsenkima. Our life was not smooth life. Just like any other family, there's been ups and downs. But as we continue living together, we've learned how to cope because we all have weaknesses and strengths. We learned to talk straight to one another. We learned to speak the truth, and we learned to forgive and move on. Now, that forgiving spirit was not only in the home, but is something that has spread to the Kenyan. You've seen how many times he has tried in the elections, but that forgiveness is a paramount. So please don't carry grudges from one generation to another and from one group to another. We are all Kenyans. We are all Kenyans. We are sisters and brothers. We must learn to forgive easily and build together Kenya. Towards the end, I'll not say everything. I would like to say everything, but time would not allow. And a span of 52 years is not a short time. I hope that when I get another opportunity on Sunday, I'll be able to say more. But one thing that he kept on repeating to me is that we must urge Kenyans
to live in peace. He kept on repeating that. We must repeat it to our Kenyans, we live in peace. Raila hated dishonesty. He hated dishonesty. He hated greed. The greed that have affected the main fabric of our society. The greed that leads to stealing from the public coffers. The greed that leads to corruptions. That's the kind of thing that Raila would not have liked to see. So na boigo mwancho muligereria omuraibwense okane omoske Uhuru Muigai Kenyatta oyu emanyekanite buna nigo babete abarwaniriya batindi nere Raila Amolo Odinga aso mwaka bwekiri bubere na 13 na boigo kiri bubere na 15 nebire nere ligaira libagaria bene ekomotogia Raila Amolo Odinga na kubwatekana mono gosina kuba mono mwancho muligereri nigo moske Uhuru Kenyatta nyatakabaga kubwatoka goseka kumosira gosira eganga ya Raila Amolo Odinga asobo chole bone bumwa bwekiri bubere na 20 nebere ubwanya atakaba bokubu na umuraibwense abono moske William Samoei Ruto shikubwatire chingwana chiaye moske Uhuru Kenyatta asomo yogoibwe misa ya masabo aye Raila Amolo Odinga. Leo hii Kenya imepoteza kiongozi ambaye historia ya demokrasia katika taifa letu la Kenya haiwezi iandikwe bila la jina la Raila Amolo Odinga kuwa nambari 1. Historia ya Kenya ya kutetea haki za kibinadamu na haki za wananchi wote haiwezi iandikwe bila jina ya Raila Amolo Odinga kuwa nambari 1. Historia ya ungatuzi na kuhakikisha ya kwamba wananchi kule mashinani wana uwezo ya kujiongoza na kujitawala na kuwa na viongozi ambao wanatekeleza shida za wananchi kule chini haiwezi iandikwe bila jina ya Raila Amolo Odinga kuwa nambari 1. In short, nasema vipi? Nasema hivi. Raila ametuacha kimwili, lakini ndani za roho yetu, ndani ya spirit ya Kenya, ataendelea kuishi miaka na miaka tukisonga mbele. Wenzetu, Raila alipenda amani. Raila alipenda umoja wa taifa letu. Raila alifurahia akiona Wakenya wakiungana, wakishirikiana, wakijenga taifa lao pamoja. Raila alikuwa mtetezi wa haki ya kila mtu. Kwa hali ambapo alikuwa anaona hakuna haki, Raila ndio alikuwa wa mbele hapo kuhakikisha ya kwamba haki zimepatikana. Wense omoske William Samoei Ruto na roiba oibo mwali ase wokwana gosa kubatuka chingwana chia somo igoyo ase nera abwata mange akwana igoro yaje omoske nyagosira Raila Amolo Odinga. To you, Baba, I owe you, and I am truly and eternally grateful that our paths crossed and that we shared this journey together. We have been both collaborators and competitors, friends and rivals,
but always patriotic Kenyans, united by a dream greater than ourselves, a dream bigger than any partisan divide, a dream of a united motherland called Kenya. As I have reflected on Raila's legacy following his passing, I have entertained no doubt in my mind that history will judge him fairly and kindly, because whenever the nation needed him to rise above self, he always did unreservedly. Whenever Kenya needed reason, he became the voice of reason courageously. And whenever the country needed a hand of reconciliation, he offered it without hesitation. Perhaps one of the greatest lessons he taught us was this: in the noble task of statecraft and nation building, there is room for all of us, competitors and collaborators, rivals and allies, bound together by one higher purpose, the greater good of our republic. Fellow citizens, those who worked closely with the Honorable Raila Amolo Odinga know that he was irrevocably stubborn in his vision for a just, prosperous, and united Kenya, a nation where opportunity belonged to all and justice favors none. In Tinga, Kenya found a reformer, a moral compass, a reconciler. He proved that progress demands both courage and patience, that we must be stubborn on the vision, but agile on the details, adjusting our means, our plans, and our strategies, but never compromising our mission. The gentleman we are bidding farewell today gave more to this country than most will ever. He endured years of imprisonment, exile, and political struggle for not the privilege of power, but for the principle of service. He bore the scars of his struggles with dignity and calm poise, and turned pain and suffering into purpose. Jacom was also at home in the humblest of homes and at ease on the grandest of global stages. His heart belonged to the people. He shared in their pain, rejoiced in their victories, and never lost faith in the people's goodness. Fellow monarchs, one of the Honorable Raila Odinga's favorite songs was Jamaica, Farewell by Harry Belafonte, a melody of longing and gentle sorrow. He often broke into a dance and with a big smile sang, "Round the Bay of Mexico, where the sun shines daily on the mountain." The Honorable Raila is sailing on a ship, not to Jamaica. Mwanchumo ligereli omo jumbe webunge ya Burabu Mosike Patrick Kibagende Osero nigo abolirie mugusi kogenderera gochamo eri konyara kaba bakweroberia gesiasa boigo niganyara kabaga kwandra igoro yekemaligie chaya namone bonus yo yanyara kabaga kobwato kwa amatuko amake aitire ase boigo anyara kaba agakoenekia gosekopolia omosike Freddy gose Dr. Freddy Okengo Matiangi agenda gosirwa ase eganga yaye yokulige karo kyobora ibwense asopo chale barne bo mwaka bwechiri buberna 25 yasa yaitu omugako yo Raila narere ruiga ne sauri abantu bamwabo bamutatete bakamubwata onde tayorenga komura onde tayorenga komupinga bono na into karoto ko tengo mugusi abamo mbobe twako anagaki no because Kalonzo nabwata abantu baye Raila nabwata abantu baye Rigati kachako na abantu bae na into abagusitwa na kwa mase bekera ODM nkego bekera nyagete nkego apana bone ngakiye gotogote bagatoko biginte kemo twaga chinyombe yemo
Tube ko omonto ime omonto oyomo. Omoito okojikobeka ime nakiakorokwa. Nakiakorokwa. Taracha ngochare. Naye nonyokora omosacha. Genda kisiga aria etaoni gatigati. Otenene capital hotel gati aria. Onyokora omosacha oteme atiangi mbusa. Tumanye ng'a naye n'omosacha. Sababu hatuwezi kufuata watu wengine kila wakati. Hii ni wakati yetu. Ekiakabere ekioma elio tinkogoza gukwana mang'ana ya bantu muri batata gitinya kwana wikangwa na mang'ana ya bonus ngaki mwari nyuwete mwari bonus ingia pi iko maneno hapo inaendelea ntenoonde bunge gari bill nere to kugwetie wiki egocha oyo tagete kugure chayane inju mpaka nyantiongo ga Mwancho muri chingaki abakenya nensengi meganta kumurera umurai w'ikiama gya ODM nabo igo muwasiri omukoro Mosqueraira Amoro Odinga nigo abarai bagendete kubolirwa kwigia chimbwa chiaye Mosqueraira Amoro Odinga nabo igo nigo abasayana ora babolirwa konyeka kugenda gwesokia na kwelikia bana bakichukura munenjira ya mayoko yarigania asobo chorio banne boli bosio bumaka bwechirubel na 2052 niga kwanwa amo no wakiri chosho makori nyarenchi uyole boigo mwana siasa kurase bunge ya Kitutu Chache North ese county ya Kisii mnagotamanya muliketo Daniel Ontiri Kuboria niko kugenderete kubekwa asabasae baikiri imyaka 13 kwelikia bana bakichikura elio kobali bagali gochora barayi bokogane kwabo asobochori asamatukale bosio nengwa abantu bagokwana kubugambi tubate kuruguru mwiko wana abantu banatenga bantam igentongo batebyanga emechando nero naende na kukitora to chinchi ubugambi ningenjo yo katura korego ne katura bwate kura bono iga abantu magenda takarejesta ora abana baitorwa kuri school ababwate ibande batubwate ibande abwate ibande keko garantu guchinchi kende no muno Ukwana umugasolero ime ya sensi hasi county ya Kisii makori niko baigo haru kuboria asabarai goikirania magendero hasi chinse mochonsi wanchilia konde gwensi gotayo korengana nechira balire tabamenye chinga kibalingi kuligia goso abisi na itakorwa kituma kibuse bari ime armo goita akore gariani yasi goita bona igo kupetinga ga bona manyaro gusani kwendende mbondo Bona kikumetinga chi bona gamo takanora na bango mo no bikro ko goto nana karo mo to ko karega asmo ko ansa kurunka kari ho usaba nara ne na ite mete gando jinga bandi ma kiskro mo na bote sima bona rende sege ndongo saban kariya ngaki akara magenda da gota akorkrase kari ho none karimo ko toraga kawa ka kono ne kari pikipiki ko ira guchi amashini kono ngi parnero goita aiga nigagocha chinga kia barai kurwasi chinsemo au aiga Kenya agenderete kumurera nyagusira Mosqueraira Odinga uyura ete haso mubeka no muya otarenge no gwanchiriria no begete amaganio y'abakenya bosio bakuboria omonguru abeko moyo ya saga ya akarega ko gara ko konya nda bantu baminto no kwagazira abantu chinyomba lakini akonyira abantu asichinyomba naende nona arenge korwa sikuru ko bakora abana ntakita abana baito bakareki basome kariho nona bangira igenda arogota sebiyombe rebe kama elinde nabonko bana ne chingoko none nkende nainde muno baraki kudagonchereria kariho Nkorbaterige taseni kyagatembe litrene nguru kwa Daniel Ontiri Amancho murigerere chingaki merobeli yeskuru goseta myaka 3 agendete gusuka gochia omwerio nigo chiskuru chigendete kweroberia naboigo kwarigania emerobeli ya matemo manene naboigo abana ba PP2 abagendete kobekorwa chigutu nenjera mu kwariganirwa gochigo soa ase chiskuru chioboroso gochigo soa grade 1 na eskuru ya Ping Premier nero nigo yatwara omuyega omonene litukulia lero
ubwo kubekera aboroki gwabo ba PP2 chigutwa egento abaibuli nabo igo aboroki gwa nabo igo amate ejibetana ne skuru yabanyaka bakokera na gotogia skuru yo ase ebirengo bya masomo gosa morokererie yaberige kurwa guchesa aboroki gwa mnago tumemurikito Lucas Mogaka. Nomwega oenekiwa ase skuru ya Pink Premier igotoka ase ward ya Kisii Central ebunge ya Nyaribari chache ime county ya Kisii litukulia lero ekero abaorkiwa ba PP2 balinge okora graduation. Baibuli amona bageni besiko banyara bayikerana ase nsemega nigo banya bakoyetogia eskuru ega ya Pink Premier na otabuna nigo ere eskuru ngia kigima asane yanyarige gokonya abana soko gendelia asa masomo. Nimekuwa nikisimamia darasa la PP2 graduates. Kwa wazazi nawapongeza sana kwa ile bidii mmefanya ili kuona shule yetu ya Pink inaendelea. Na kwa managers na directors, asante sana kwa kazi nzuri mnafanya. Kwa walimu wenzangu, Madam Eunice and Madam Irene, asante sana kwa kulea watoto wetu tangu miaka 3 mpaka saa hii. Let's take this opportunity to wish our graduates the very best as they transiting from ECD to the upper classes. Omwalimu omwane weskuru ega nigo anenanyara gotabuna nigo barachikobeka omukia boko ene kibuna eskuru ya Pink Premier nkobere eskuru entangani imeyeliroba liagusi. The graduating parents who paid their money in time and ensured that everything you are seeing here is organized well. So thank you so much for the support that you have given to this school. Omo director we skuru ega nigo anene anyara kubakera wiya abalimu amona weboli asuku waterna babera kuwaterna chinga chintambe likone kibuna abaruki wabaiga banyalire bagosuka mutwe. I know what they have covered and I'm very proud of their work. These babies have been in very safe hands. They are teachers, very dedicated, committed, caring and motherly teachers. I want to assure our parents, like the other time we were here when we were preparing for this ceremony, that they will remain in safe hands. Tali asensemo ya masomoka eskuru ega nigo anene yanyarige okolibye asensemo ya matera egati yebinto binde. Nasumbua ubongo, tenzi zalishe bingo. Moyoni nina usongo, hasira iteme nyongo. Pinki pinki malezie, ni shamba lopaliziwa. Barai amuna balimu banyara bawikana ase eskuru ega nigo anene banyara bagotogia eskuru ega kuwatekana amuna yaberege kubakorera. We shall take some step of bringing more children because I could see parents smile, they took photos and they are going to the house. Watakuwa wanaonyesha na kama dadia kuja hapa muonyeshe na kama mamia kufika mwambie wote wakishangilia ili tuone kwamba watoto wetu wamewekwa vizuri. Iwanene anyare akubulia abaiboli bandre kubaterana na kumusira ase orogendo roiga likorokinga abana beskuruega banyare bagusuka mutwe ariko ripotelia egeta seni kyagetembe kuroiga ase skuru ya Pink Premier egotoka ase ward ya Kisii Central ebunge ya Nyaribari chache ime county ya Kisii kuna utambirene Lucas Mogaka. Na mwancho muligereri moiga onde ngabuna oyo noroni go collecte ase eskuru ya Nyasata Dynamic Comprehensive School eyo gotoka ase ward ya Riana bunge ya Bonchari county ya Kisii ase omo director we skuru eyo nyatoka baga kwa na kebona skuru nigo yaberige go kolibuya ase amatem nage gotangana ase chinsemecho waigo asa ne kebona nigo amasabo agendete gokorwa ase ensengima eligo sabira bonsi bali bago karansa amatem amanene eyo mwako yiga egento no inabo baorokio gosemeli buna eskuru ina boigo nigera chiko kolibuna buya ase amatemwa yo agochigo cha gusayu ale mutwe.
Today is an important day for Nyasata Dynamic School. As we look back on this journey, since the doors of this school were open, we wish to thank the Almighty God for the 5 years protest since the school started. As we celebrate our graduation ceremony, I would like to take this opportunity to thank our dear parents for their support, especially paying school fees and providing us with all the necessary things. Sasa hii shule ndiye natangulia kwa hii South Kisii sub county. Sasa hii shule watoto wa grade 9 yate banga abana ba grade 9 igai ngamano bago sabirure twasabira Kenya ngima abana ba grade 9 baita matemu. Abana ba grade 6 baita bangu bya matemu. Kenya ngima baite baka usidera yete rekana saa tambe. Igona Nyasata lero yate grade 9 egwetie ti abana ba pi baende senior ba pi. Alafu gogo utomago sabira Kenya busiengi ma abana ba grade 9 ba baite bagende senior school. Abana mwe mwarali bagatengaga nero bado bawo Somali senior asoya akwegera gotenga aye kwara ngabinje kegori nabye bado bawo Somali ya chora nabye ya chora eskura jo bado nyonge sero kwenda kumwega liko tansi na kwarora aye wakumi nabye bado bawo mwana ayegerete akabwate tuje tambe getensa akabwate akote mama subis mimi ni DJ mimi ni musanii ona sanga mtoto jana musanii na mnadere bado nyanga so miwau secondary onyoro kaide university wetoro musiki Bigobono musiki oli mwaraga alia norolia wana wali waje gotengera bono tali okumia amwana waje kubwateranda akara kwenda senior ikutoka Nyasata Kisii South yote wapite mtihani. Tunasemaje wasasi? Amani aje? Mnyanda mama amani aje? Mwenye ibarona kiwete. Abana bakaraki? Aya moro gajo takora bana baita bonsi pirende diro idia otori kumi. Ekaya garaba etire to kumi gaki omoya omoro gyo yaro gata bana basia buda wana bakaraki. Bago someri. Omoro girena ta tomoya chingo bia mai bere sakto. Bana baite bonsi. Baite bia. Oigo mwanchwa omurigereria korwa ase skuru ya Prince Shyners Academy gotoka chinsemo cha stage miwa omuyiga onge buno ino roni gonyaka bakane kwa chinsemo echo ase omudirector bwe skuru yo irali bagalia bene kwirani ababulinga mbuya mono ase okubwatirana amonere ase mirobali yonse skuru eyo boigo na gusegeta abaibuli banyaka bakorenda abana babo chingaki bagochiko chaka omutimoko omonene bwerusa munagosumi agotumanya omurikito Lucas Mogaka ekerekeiga abarukiwa amona baiboli bagenda koyokerie amatunda y'umurori OCPC nigo eskuru ya Prince Shyners Academy egotoka ase orogongoro igarwa stage miwa yabere emo yabo asoko bachengera abana baiga ba pipitu chinga kechiga bari okora graduation yabo Abaiboli amona bageni kurwa ase chinsemo baigane ne banyarwa wikana ase skuru yega ya Prince Shyners nigo ane banyarwa ko yatogi bagote bangane skuru ane yanyare ko bakonyera abana babo aso gutwara chimbo chingiye na ne bakora buya ase amatemu abo. Watoto, respect your parents, love them, do what they tell you. Abateneri be skuru yega gati yabo omo director mbalenge na yaba ukwana. Graduation, we have 96 graduates. Sasa next year yake niombe tu nipate mahali pa kuwaweka. Sai wenye wako PP1 wataenda PP2 next year. They are 150. Barukiwa be skuru yega nigo anene bachengera litukeliga asanne banyari bagotebanga ene skuru yabere ko bakonya ase okwegendereria ensemo yechisemi. Good afternoon. My name is Olivia. I thank all of you for being
abaibuli nigo banyarwa kuburiwa banyarwa kwimukia egetambukiro yokone kibuna abana babo ngwikirana bari ase skuru yiga ya Princess elianene gukinia ebirengo byabo by'amasomo. Yes, so this is the best place. Lastly, December the whole day is long. Tutakuwa na whole day tuition, tutapatia watoto wapumzike kidogo. Then tutakuwa na whole day tuition. At least wasisahau sana. Si mnajua wazazi. Ripoti ya Egetaseni Kagetembe kuroiga ase skuru ya Princess kutoka ase wenye iga ya Techmiwa ime county ya Kisii bunabutambire na Lucas Mogaka. Na mwanchumuligere to kwandra mangana graduation na enyaroka ya nenge kuruku Adriel Nema utoto na erango graduate yale lituko lia chumaine ngagerete na ragota banga manya kumurigerie mirimo isiko gabu ekoragara bandu ba graduate mate bago chago tamaki na boigo mwanchumuligere tingumwebo mwigwana Rex nere no yo mabo bali bago chiko graduate lituko lia chumatano ngagerete iko isiko gabu nyaturanya gasi abana turo jimbagante ko graduate togo chiko kolero mwancho muligereri nigo egekore tariki abutambika nyakabakane kigwa ase omochie okeroka kubwatakana amo nabanchani babiri banyatuka bakwenyora asa kongu igandu kiareterio rorochiri nene aso omochie okeroka na koirira umunyagitari oyo mobugekoro westona nigati na kugayana eng'aniyo munagotumanyia omorikito Gabriel Nyakundi egekore gitari kyabutambe umusacha oyomo w'imyaka yegatwa nigo atogekana maiso marore gaukora obonchani n'omusubati bw'omuntu mubaso orero ase nyumba yo kwegokia asensemo ya keroka Egintu ekeiga nigo kyaleta obusuku buchia ase abamenyi bensemo eyiga ase abagaka bensemo eyiga bakumeka amaisyo abo yerera nonyano bosombi asebara enene yesotik kisi utinina asensemo iyiga yakiroka asigika gicitaika 30 nigo yerera umunyagitari w'imiti goika ase ensemo iyo nakubabwaturana umusacha oyo n'umusubati oyo nigo abantu babuligwe gutiga gukorera kinywomo kigosoli na abange bakoyeruka egosoli yenywomo kigoripoteria egetaseni wenjiti kende gikumi kegetembe nchenguruko Nyakundi Gabriela mwanjo muligererie gekore kyo naikyo getariko nyara koba gekoereseka ng'ang'a kikiare korende nande niko kyanyata kwa koreka arituko rigoro ase omochie okeroka gwikira buno to korensa meiga yekiunga chinsa ibere koreni gongo gotiga nengwana eyitwanya koba to gusanga abu mapema amo na wakili Joshua Makolnyarenchi anmono igoro yemiro bilionsi ligante kwa kwasi chinsa mo ao ime na isiko yense ya Kenya yoko morera omorai wikiamagia ODM Mosqueraira Amoro Odinga wayo ogochikwanigwa rituko olia
ya Jumapili ate chinsemo wose imeye county ya Siaya chinsemo chia Bondo imeye county ya Siaya una robot kugotigira asembe mwanju muri kolende ase ensemende magiga wose bosio wo robot yoruo wose bosio wo ngwane ya gatembe niko tugochikomera na era sam yenda asense yere na boy gansem TV tunyakuba tokoligereria nene mono merobeliria gandrate igoro yaye merobeli yokomenya umusikeraira Amolo Odinga chini gongoro kwa Haruni Ototo Nyengiri kurwense memanyererio akorwa Wilson Makoli magiga ya chikamera akorwa Wilfred Matundura na boygo kurwense ya transmission nigakorwa DJ Atsan gose Kevin Ongeri gende gotwarboliro byemya gatembe TV ekionga kiamwa magusi Bagaka ninjo, ninjo yatembe, ninjo dorome, mangana mazi, bangina ninjo. Ile wasi ya ng'ombe na wasi ya bantu. Ukono gosese ni wa maseni wa kurwa ese esaba kurwa ese bali babatanganirete. Kurwa so mwori uchi umwana gakayo chiboye, uso umwana gobana waira maseseni. Umwana usembuchi boye akali kuigora na akamatanga na koiro tatundane. Na koiro wasi ya ng'ombe kuna wasi ya bantu aina maseseni manene sana arayo aina arutubwene tuana kwa abana n'abantu baitu bali house n'abana n'abarai na koiro wasi ya ng'ombe na wasi ya bantu Bagaka ninjo yatembe, ninjo dorome, mangana mazi, bangina ninjo. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeito nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate etime tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende kensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumerang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabonelia Chaco Gray Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na green obutambe gwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga cyo gwakeranya amabati yiga ase nyumba yao tutari lero ase MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo gucanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Superstores yego toka se nyumba ya complex imeyumu chuligo musongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amona mabaki
Murigereri karibu na ndasense meiga togenderere na kiunga chinsa ibirari tukerigaria rero ria ichuma ase tukugamba eyemo aseyemo munanatieka ukomanyia na wakili Joshua Makorinyarenchi oyuro mumenyi bwense ya Canada boigo ore omuiborwa bwe bunge ya kitudo cha North county ya Kisii boigo orkirieganga yokoria ekergo kiobo jumbe imeye bunge ya kitudo cha North na boigo talieganga yoka obeire gakwebwaterania asa mangana mange yogosira abantu ao bali batali kwenyara gosichia machitali kwenyara ime ye bunge ya kitudo cha North na boigo na gwetane na rero tore negesiko gamba nere na boigo mwanchu mulire kugatakana amo no gosira kwae omo waziri omonene omukoro muskereira Amoro Odinga na beire ujanga turachakira asale tunyaka bato kubikarangereke muno mwana siasa elinde na ande anyalika ba naereka kubikarangereke nga aliagenderete asense ya Kenya aliane kiwesense ya Kenya ngirengereke abwate igoro yogosira kwa Raila Amolo Odinga ande mono kubwate kananga nigare tata ogesiasa bwabanta bange asense ya Kenya karibu wakili Yamono Harun. Ama tukona mangara itire korutwa umirani tega segatembe. Yes. Ya masa ya mona ande karibu asiri tukolia lero. Yamono. Bwana wakili ese ama tukabwango go seli tukolia igoro na lero. Na amangana beira mange kurmoiso nde tali igoro dio kuruli tukolia Jumatano. Kuruwa sira kwa Raila Amolo Odinga mirogori na genderete na yemuna no ya mabo bwate interest na mangana ga siasa na ande estache ya umuno muwakili na ndo mwana siasa no muntu prominent sense ya Kenya na bogo twale kanengera kiao gose onyargo kwa negoro gosira kwa Raila Amolo Odinga Yamona Aroni ene mna wate bire former prime minister Mheshimiwa Raila Amolo Odinga obeire tata bwa aseke siasa asabanta bange na njendo ya mobo yeno hii ni pigo kubwa sana ase not only ase family ya Raila but for the country on sincerity ngima ya Kenya oni njina mana turete ko stukoka nene kana gwete ngomo former prime minister Nyalda Kabaka Korara na nche ribageri naende na toma lakini ribageri nene chitiganyo nje gutuma uruwe ngora ya nguchi ase family ya Raila so mongi na aida na wana baye family ngima na nse yonse ite ya Kenya ngima nga okunogo siria omuga komo nene oyitukone toma itokoro kanga baba osirio muga komo nase ngakibuneye in fact intwegenite abange baitu bakabona ka twali bana butwa bugate state funeral twata kwa mini ngabono ndojo ngako itotali lakini ndende kwalengeria nga asiga asiaye ekokara nere baba wa democracy ya Kenya ataenda kukumbukwa ataenda kumunyira se myaka menge gocha gekogera aria akorere bune ruete agasibwa kwalengeria linga umugako Raila enga kintambe niga akorere tabakenya mo ko itani ko bo ase family ya kwalengeria bana ba enga kinere bakinete isata yasibirare chera asengenjo na ende buna abantu abange batebire Raila talingo mukabira Raila no muntu rukurwanira abakenya bonsi regardless ngankabira kiore igorende oyini pigo kubwa sana kwa Wakenya wote nandi wakile katoko kwa na igoro ya omusikira Raila Amolo Odinga nemerobiri ya yegenderete kururi tukanya tukaba gosira gwikabonege gochakara litukura timapire nzachinde kero muntu nabwata maskani ya gyatakere kwa egwa anna mono chinga kichogo kwa kwae nzachinde kero kurigereria merobiri muna yanyara kabage kogenderera serikali n'abananchi bamwira maskani ya lyabwana to sikendingere gyatigarete bari gocha gukora gwetana nabakorire ya ngento korokyo ko nanche nategerete kare president yaru kwana kare atebete ngatigaye gwe state funeral nkolengera lingeyo negentikia gakogera Mheshimiwa Raila okorira manga sensei kisheria kisiasa okonya na mangana democracy mangana judicial system igo korengera linchira bondo chenga asi maskani ya irwe na baisaine na ende kanali gerete naro chinsi chionsi nonye kuri Mombasa nonye Mboikoyo nonye Kakamega kuji Western nonye kuji kwerende Kisumu ase Abondo abunaro chinge singima kero muntu na bago segete no gusira ko Mheshimiwa Raila na boigo none singima ekogara yegasi aya nyara ko bakaoka na bange babere bagote banganza chinde Raila nigarenge omuntu bene tabwata duplicate tabwata photocopy ende yonsi ngayi egapwe yaya no chenga kira nyara ko nyara ko ba field end time soon ya sense ya Kenya ibagalia banaru ni ina bere arana maina
ebikoro tubyaine binene asibono iga tindo chekana kuchukwa kama iso tindo chingani bwato muntu ranya kubika ebikoro tubyanyara kuisa lakini ndende imaite ng'asense nonekera omugambia arurororo nyasaye nabwate enchira akorete omonto onde ende omorosia neruire ribaga riri kuninge genete na tokogenda abanga abuna tokotayantira abanafunzi baye ningerete ing'arende ase eng'encho ntwamaite ng'ankia standard 4 mwanafunzi wamana bago step in mwanafunzi wamana bago step ebikoro tebyana kubikururiko lakini onyore ng'asamagura akinire na asoro gongorwa gusi rwabere rwakororeka ng'ana rworomo rwa borori rogonya gusubscribe gochiese siasa chia Raila tutabe kuri mwaka 2005 gotira yegete muna 2007 na banya orotengana bwate support ya 2013 gotira Raila tanya kuburu support kuri asoro rwa gusi za chindenga kiyogo kwa affectri siasa chombo gusi iyo menyete Raila actually nere kiongozi ero konyaji kura ku class Kenya ngima tali Boruya tali Mombasa tali gusi lakini ndio tuasemia kemenge twabere tokomo support asegenjo twegenete igoreji policy chaye nengenjo ara gokore siasa yaye igorende twabere na intwe tokomo support semia keyonse lakini ndende arona maene gosira kwaya gwatigire ribaga rinene tutamaitinga kiraje gwisa dira ichurivu nabo igone siasa airo manyete chipati chinde ero manyana ba agachete party ya Orange Democratic Party kuru nothing baka bono maite bajete gutwara emyaka 20 go celebrate its existence usoka bakwaye igorende siasa na biko cha kuchenja na ende sana abantu barabange bale koboa asinge nchumo akaraira arengo ro bande bagukwana abande ba asinge amaskani lakini bono kurukwa yo ro ngoche kona tukatorera nganga kira agendera patyo kurukwa endo china kwa kurukwa yo na kwa soja kwa teme chade menke na ende ntibona bono gusikwa boli swali specifically yagusi ntintu bwato mwenye to kurukwa Fred Kingo Matiangi ntu ora kiri ntu ngane na tete gotenna ntwaro jana ntwara na agenda se Jubilee Party NDC National Delegates Conference igorende na botwege ntenga basko nyore ribaga kurwa maybe na ne opportunity na rara nya ko banya ole igorende bona igaro nonye mugakara irare ko kare moyo jabondo cheka konyora mangana ya siasa ya gusiaro ya chenjire na kero kurigererie pado igoro ya ugosira kwa Raila abantu abangata bare nganza chinde teri buja gukwanira succession yo muntu lakini omo songo naro tatenga live Abbas vacuum ese gusia soko nyora kwa wakiri atali arengata ino muligiri ino katenga igonga ubugima ebwangeteri bagari tabwati muntu bono ko baye vacuum ya tigeri ya Raila succession nero nagenda tetchinse mo chinyinge ese kia magio ODM esa opposition in all through baka no nesa serikali ya pro-based ngaki egapwe ya era chikoba field eita ase serikali ya pro-based gekora toigwete ntoigwa mangana muna ukobaga karangwa tokete sekia magio ODM asenjira ya muna bano molikyo monene ensa chinda tabete nganje aya ngongo bwati yakoba ya indese pro-based go sengo support serikali yakoba ya Raila lakini rende tingi yoro robya igo na abande gocha ngakiri bageli go se kwa Raila go chikwa effect succession ese kobangane ya gose meya serikali mnabona pro-based ese kobangana ese kiame kenyene mnabona ntobwato mo governor Paul Simbarate mo konyi bo muragwe kiame kyo ndobwata Budu Somad Sharif Nasir ndobwata Godfrey Ososi ndobwata Edwin Sifuna monyene gocha ngaki gente kira chiko play along nabere eko chakobega senko sanaone galende ntiwete ngamuro mwabo Raila Oburu otebu ngate nere kiama ntari mfesi ya se ribagali ngakianke lakini nde egento kala kinda tebenga nabiko chakobega senko nkwaroche ebyongozi bya ODM kwaroche baba Sifuna kwaroche bakolera bako gara ntari barobuka nabo yalinge uko wako nene kulinde lakini bono nabiko chakobega senko kutima itirende patireno maite party ya ODM nebwate structures ya assistant ya lingo ro aba mheshimiwa Simbarati aba Ali Hassan Joho nonyamba solende ya assistant no former governor Kakamega Musigo Paranya yes solende baro biongozi be karaba ko be ko ngambali baraba konyi igorende mbaligiriri bakabakananga na babora teke mbaisa ina sobo gambi kulende lakini ngento kala kinda tabenga
arona bera toke nende kusitari barobwo pono kogenda guchibusia arona bigo chakobega asien kongo sana se pati ya ODM nganga kigo chigutwara chinguru echi atwarire ngakiko chigutwara ngura iguri bagakwana abakenya bategerera bune bari bategerera mwishimiwa Raila muntu gotene na goteba ngaya abantu bategerera nawe goteba Raila goteba ngaya tugosa igo kero muntu ategerera muntu ateba haya ngatika tore ekogera it was actually a movement ibuna barona goteba ngane tsunami indeed it was a tsunami ekogera egasi yaye ninginche agachite ninginche abantu bamusikete korengera lingina bayalingike nabere gentekanena gutama itinga ngora gutwara libageli ne bagite bagatabanga is the only politician ya Kenya urarangerio mugutana atari gwakana abantu nande bache bakali bagali bole bagosoa actually yes aba no nande pamwe no chibes so nende barajiri bagako bagana bamwe bamwakana that is correct ina babwate libagelio nenda maana mna kwaro cha abantu balikolera kwaro chenga kia abantu bachete kuchigiti yalia batayite kubona no mubere igolende buno bwanchani obonene na ndirinde gotitiganda gotepinga aro nyumanyete abantu abange ibako ba celebrate tekare bakure gwetani kare bari moyo mugakoyo ibintu nebinge bakwanire gore yaye lakini bamwe itiri bagali obugambi nkolengera linga onye banjete ibintu are gukora nkolengera nere akwa na bori obugambi obo maragatano kirengaki agoikaiga igociomeriga ende kwanya ngo very close all the time. Yes, lakini ende gento karo kiangalinga ki he always abegete Kenya bosia his personal interest ngenga kiende yonsi onekera mangana ale ko papa kana 2007 ina watu warujinga ku chuitire chikureji lakini still oneka uretwe na banje tanga so kolega sina serikali asingenjo anjetenga Kenya te kuya asingenjo yaye na kero koligeri igoro yo bogima bwa ya Raila Odinga ge siasa niyo kanyoranga kera umura ibwense barwanire tekero gokomo niga engoika anye chikura chikwera onyoranga rotsi obwa matanere bagendera okole mirima amo annemo na omuna bono toga tukwera chubo chole bone bo mwaka 2027 inki intachinda abana inchi baranya kwa bagosoma kurwa sale gose anagana mona abana siasa bagoja chepkis igoro yoko buwe chikura nenjira okwe manage after kwa buiru chikura maite kiniri swali ya kwa bori arori manyete abantu abange maite kubuwa na kubu is part of the game abantu abango manyete abange kare babiri chikura mbali wanja airo manyete na rosi inchiranga kare kwa buri chikura tali kwa in the street niyo kwa ende court oroche bine byansi abwetu na bara kwa ende court igakwa na minute the judicial system agente ngai court na roro ande bwate the independence igona igenete so that's why the way sala angoma tanye tege na wala ngaki onyina abuyire te ngenda tutamagena tinda giti timbwati acha yoko ende court but every time he used to go to the court na ndinda singing chino nyita yoko ende court woko kwebi na biyaye ne here bono ya bere twaro sento kunga president kirikiko konya bono guchikwenda guchibusio kiri reference bocha bono mandote ngaki igaki ne kia Raila versus kwere state was versus this kia gambete kabire igolende tigango turugiri tore ngaki ngaki kise kia bete decided so singinje iyo kwanyoranga bono rinde autokonyire ebinte ebinge na inde asinginje yeyo ntwegerete kana mbali abagambe bande barataga kuborio bugambi gusetsa kine babanyora na tabegete mufano muyanga ki togende ekoti ya mwe gose ntobwate case na muna umowakili hore experienced na tindi brief na information mo lakini mawenga project government angas in law nigere angas in the words of Totebe words yo muraibwense nabo igo omo rayo mukoro omo wasirio moneno mukoro muskirera mo Odinga nyagosira na ero yaringe nechikoba finding ya serikali yagendera na project gosengo chiere koba ngaki oranya ko koje kwanera opinion ya one rigor ya serikali ya project actually mbiya kwa buli sori yane ibina wata bebintu bine byamanyete bebintu abantu bakugwana ba draft agreement bata banganya n'inchera tata okolega asi yakora Mheshimiwa Ruto akaro lidia ito bugambi nabanyote nga siamubera nkong singinchama kimataro kantika ko improve ono linde nalio mugaka Raila chitaka sema ngatika amakonye babwatirane asinginchi arrangement yiba ko nga broad based igatuka nga Raila nero irwa mabaga yo koleta abantu bayo aswasa serikali nonyere ndi tai tu getalikende tasa the personal level lakini ndi timu ya ODM igasa kolega asina na Kenya Kwanza igolende nabira tuko kobega asien kwa sana nabona so Mheshimiwa Ruto going forward because umeteka Raila alikuwa na abantu bayi baraka mateka
bono timaitinga abagere batwate omonto otigarete oria ase broad based urakwana abagere bategere inero that we will wait to see ng'akio egocha kagenda gochibusio batirende nabigocha kabega ase enkongo korengeri ng'a mweshimi korito nabagenete ng'arera gakobera ona cha makonya orocha abantu bo mulima batwarire segi atebire ng'e bang'ainetu n'abantu abange so rende nabona agerete ng'a asingincha Raila abwate influence all over particularly Kururu Nyanza about to come kwa jambo tima itinga how year achi affect but in for sure tiri go chakobara isi challenge nero ile kintu kya one time ro chano kenda takara everywhere akondo chinga it's speaking momentum and ndo chinga banta bangira wale nga kiserikali ita bakodra bintu ya batebe wena we omo kwa Raila go gutwara effect ya na serikali positive go negative go effect negative ere nene mono go itan positive na Robert gose robot ndolero engoro kungana ndiko report rwa nyanto kabaro ko etigwa negative komo ekamiti gete yaranya takaba korosigo yengo bageko ra wa mono mo kwa jibu muraibu nso mukoro musike Kalonzo Musyoka na boigo umuraibu abangase bunga musike Kimani Ichung'wah nsachinde eyarengete ngari bagariro sigwe gosinerie bo prime minister na deputy bae na mono eri yarengete musike Raila Amolo Odinga ekaroko lirigere liri robot yoru eveti ya enero ndotigare chikoba implemented yakore before ya egose center ya center of interest ya Raila no nyitari ya Raila bweka abondo chingwa manyete for sure mate katibero nabita kire na guchenchiwa yakogere bintu kona guchenchibire particularly manyete egento kiabete unabono roche ngenche katibeye ngeli yangoyo obu munabona siji kure kya kure Raila bari kubura kini yakubu ne chikura yabwata chikure chinyinga kwa mana konyora ngo muntu ryo utaba na mbe yamo erogendaka no yikabwata abantu bae bari members of parliament erogendaka atabwatikene nkarangera lingeria ono maito konyora nga for checks and balances particularly as opposition igo opposition teyo troje nako garabono muntu ryo bu tariko kutoka kale parliament osariko kutola libaka unabona Raila abudia maswali nako gara nabwate bona riskali tu mangana ya eri so lenda I think kine gente kianga netatoka Raila bweka ibagirire be kororo lia opposition leader bangani goli atagete Raila nande munaruro abona geti good wiri yige tagendere ko beroro ero sigwe so that muntu naro ko chakaba namba ibere oi namba ibere ngiya ko gera ninga ko genda usena era ko bera nere akonya si asakuna kuna korusi kuna kokosa kuna korusi amakosa sa serikali yano na egento kende na karokyo sebikaro tokonya gokunera chi effect chiri chia ya muske Raila Odinga yamo yabo gose eganga ya gose kerenga kia kyo mwali ria chiete gosire lyo gosirera na abaga gukwana sana igore yekiganje kia ni CDF na twabere tuwe kwanira sana na ande yarokana ngana bweka orenge at the forefront yoko ganinge kiganje keru sigwese amako yaba jumbe kebe kwa sama ko yaba governor gose county government I think ikrama for these changes neche koba possible tindochi ngene nyare kana na kogera no nyendo maite ababungaba abange batebe kananga chibesechi bari kujitumia singenjerengia lakini chibesechi na aro chinda sabo bunga bande bajitumire ko kore binte bya sana se constituency yabo igorende nje anyana sama oniana jengore ngana chibeseno tekeri chitwaro linde chibe oversight yelirende etokenga accountability etoke ase ababunge kogera chibe simba chitumeka senjererembe chitumeka so konya abantu nobone china bachikutumeka chikwaga cha binte binge ase constituency igonje naro renga chatumikira naro rubya bwaya igotingo tebanga kuseni bunara goteba kuseni ntebenga ya tejiriswa ase magonga ya babunge na most leaders imbalenge nabara yabaga sana bale gwanjira na karengereri ekyo igonza chinde na bora nyanga karo gya kule munanya ariko gakora na karo gya nabokera ise ko yaraga kora ayina bere nyorete amatukabwa ngo igase ege karobalenga mono mo waziri bwe chibaso mutuka John Mbadi musika John Mbadi na mutate ngaigaro nanya ko batana naye nkwana lakini igaro nturi ko igwana igore yani CCDA bwe arotigera aratigaroro okoranga na bawera kore kwe na lituko kose okokukwa Raila a week before achigokwa amangana na betaka gutari mitandao sana nga osirire kiango na ndetari bono litangani abatabange Kenya abanyare kwa babako raligwa se mitandao nga bakure ntonyete no eno mo konyu muraibu enso mukoro musike mudi awoli na raretu nganta chindo sidio bwaye gacha kutonga ne mitandao abantu barako chikese mitandao na litukoliji umo rai umusike Raila siritio mabwaye
umuraibu ense nabegete omuswada bwoko regulate amang'ana yo gotumeka emitandao ngaite gose Cybercrime Act to yari korokuga gose an amendment to Cybercrime Act ya 2018 something like that eibwata mang'ana mange myae zachinde kwari serikali chinguru jo kurigereria ntu kali zachinde kwanyara kwa bako post online onyekere negative na bego kerusi gose nabo kwemukirwe getambukiro gira nyaka bako kwana igoro yo botumeki from the legal perspective gira nyaka bako kwana igoro ko obotumeki kwa mitandao anamo no chinga kiechi gachia grieving moments na mono gutanga se bintu nebi kwa affect abantu negative aro nyumanyete timanyete gose lakini mono nga Kenya andra bakenya baito maite bakogenda too far asobotumeka kwa mitandao na ndino mata bana baito abantu Kenya maite abantu basomire ti babwate ya masomo ali goro mono na ndi no sakuria chinzi no ne East Africa no Africa lenda bana baito basomire atrende timaito sina singe batagwa chigas usingi yakogera umanyete ogukwana egento getatekerwa kalwa gasori and that's why because renda singe nchekwere ndege ne kitwa twalete Cybercrime Act iyo yatakire kurigereria na gukeia amakari aya abana gusa abantu bakwa ni mitandao na kurika kendi yose dole nditino chenga yana gutumika effectively utigali ndekera gutumika konyoranga abasikari abago spekume unabona abana baito bande bakwira chichera baba Ochuang na abandi bakaresa kutisapia I think richiko leta kero ditumeke so tati abana bekara bakugwa tubairiwe koti ya kolengane richiko kolengane richiko kono mata abantu bande bali bakukwanwa bakanda bagechwa batiga richiko ba korabone batagete igorende bintu biro binda tebe no nyatali mheshimiwa Raila no nyina abantu bana kwata baba aturi egento kinda tebe ngirianga ki mangana yaro amu okwa makweli bine bintu abantu batakirwa kale patika kabisa to lendo roche ko kubona kukwana ngoro Raila abantu bando maitemba no bale malia no ko danere bakodre basokirya mangana bakoranga lindo go maine bwale ngo asamangana yabona maiga but then regardless tikabakaje family ko sabantu endo maite sometimes abantu abange no nkoro no nekaro achipkati ya kwete abantu bakatenga bakataba ngatiga on monte yotakire mata yotakire kabisa ngokure familiar nabo munarabe familiar na ndira naro buja bwa yambororo kuni bono roche abantu konye bari ko Raila ni mchagwi bate bani muganga trochi bamuruka malieta onena iguno nyem central bunga ko mwana ko rago te bunga ko rangalia Raila so lende wi tokamobeka akaba omuntu tukamudemonize nga ulito tatukobeka nga tumutumie so tati tokosabande bono roche kuru no bali bari kumurama lero bade bakotena bakatanga nigali ngo mugakumbuya binta akorete binti bindi ari ukono kara lengo mo trochi ngo moto muntu akabumuya lakini bantu ba ukona byo bakanya kare kwa kuli lyo bamana gocha balira no na ikorerwe obuya kare oli mo trochi so I think that's what I can say and I think ese ansa mwende no koligerelinga ase kolengana na ogosira kwa Raila tasire tikale omuntu muamiriri wa serikali pase munda turata ko ole aggressive kabisa maminja ya serikali na boigo abaraya babere bo mwelio totebe moske Uhuru Kenyatta na boigo moske William Ruto babere n'abantu ba musikire kale moyo inawe because ba moire chingurugete ba mu appreciate kale moyo nyono nyamna jite gosiraiga na iki nakero kingi kera nyara kabage ko ko be kioro kero goche sabanto iskoga mataro ni maiterende mbujaba na wata bire ngamba mu appreciate bati abange babo ko mu appreciate kwa bongo linga kera baro ko serikali baro ko ngamba ko nyara ko amboje dai ubo defense bono ko leta Raila ngolinga ncho tene na mbanto ngo ngitaba talinge bamutagete ya actually iba ko maleta singe nchonga ki akere bako tikulia resinga obo kambina bu no ndiro ase Uhuru aje gutware handshake ya tebete na singe ntaje ko ligeria karango mwako ngamara da serikali mana ko manage Ruto kare bari ko campaign ni watete nga nusu mukate hapana troji wakakana pi atabanga baba onde gashagwa wakakana pi bakatabanga hakuna Raila uyu mzee aende nyumbani troji but jitokirete huyu naende so lende nchibuna nkolengera lia singe ncho mono na uba mutagete talinga bari ko mu appreciate it's more need basis need by need basis nga bono bari ko konyara ko manage serikali yatayo na ba ngo mutigese na bari ko mutigese na egendo kendi kya berge ko kwanero mono ne will tinga gusiga will nere
ne bwate ne kwire center stage asa matanga mono wanyanga ase kero muntu asitire gusiga mostly n'abantu bagwikaranze kenyero bagamba bagakabe kenyero bagikanisa gocha how important wiliere ekarta gusoma kuru eso musikirayo menyete akine iri swali ya kwa bolire bantu baito maite mbali bakoranga kero muntu kurike gwire igo gutageta kweragererio kure monta baga bantu batanga kai njitini gukuanga kimoto ka tebe kabire batia mainepi bona bana ngumbu ari sankore kasi abasonke bali kete chigwiro bamanyete nga chigwiro maite faida yaya ne lyanga nige kwera sanga ngaki ibintu byao bigo chakoba manage chakarutai so lende ego ngotangeri bintu bana wastage ngotangeri kisegi ngotangeri no na bintu byao ko gosira no komanya manyakaninga bintu byao twale maybe abana batamanyete uso mutana wate tibesiao butata manyeti usege ntonkero wakorta sekete mutata mayete bono akaro ko sigwiro mate ko kwere seri bintu ngaki umwana bantu bana nche konko genda ibintu mbire byane na byebi nande ntakete nyageta ire gento gete ntakete ire gento gete ya tanka kisegi ebintu kero mayete kere wiri talikiri ikobono sege sonko to tangu muntu ini gako interstate ngari ngaki igasira tatiketi wiri yebo no nyetejo ono rende ego toka ngabono rende mwanza ko gamba ngaki bintu byokare ibintu biko ba managed konyora abana bange bagoteba nga ya tikata takwe bansa ko nyibintu baranga nero batange tensa jinde bintu ene biyaye nero batange temba bijya yakine baganyerera taku ngandi yako ko bintu nayito nene karako kubanyera babisaliria bana chamare baonie bintu byatikete byaoni go chisegi cyaswa so rende njemne ndatebe gwiri nege ntekia basongo ko bikora bari lakini ntwa bantabo mwamu korange ko bachiko besi ngase ko story ntora appreciate wili no igo kunga ya ngabona abana bandu chimuro chendo chimotete kongita na se wili ga tachinda bande batabire nga nigo ekwayirire bagayari n'abantu libagari okorera timaitinga matera kinene gwiro matekare ko rikwa gotigerwere itana bodio konyeri komenyete konyetigara omonto uri amaitenga karaje gukunaro to wala administrators gose trustees bali bago ja komane chinga ngaki kurendeye ko chako ngaki bintu biko chako participate to those beneficiaries so lende no whatever ahora nyoro maite gotigeriro maite omonta goite in anticipation ngago ita singincho ngagwire nera hoteli ako bari sinal tati ita to konyora kende kurwase gija proveninga na bwato ko pakeso ko kwao bantu bani bar maite monta ko ndakaro selere to na makora ngati abagoite so tati banyore wiri ekingo igunda ngana na SG insurance njiro se live assurance ando bale bago bakora bintu bunegi. That's correct, yes. Na asoko kolera wakili aborokigwa gusaba namba genda te kwa robeli igoro ya matemwa manene ya omwako yiga bale gusengi busya gechasya na KCSE nari tukuri igoro kwa rochikaine gokorwa bose kuko bwato ko bakonyo jese aborokigwa bali baro cyama cyari kwenyara na nige tukwabere gukora from before. And I think it's one way you could prepare abana abaiga which is amatema bago chikaranza ndachinde baikaranza comfortably nkiranya ko kwa na igoro ya matema yaiga abana bago chikakora na ande a word of encouragement ya which is abarko biamono nchoma ite alo no matenjero muntu ngachita masomo biamona wateba igoro na linge skuru ya tambacha kuruchi uniform kokonya abana bali bemechiri batari kwenyara ikine gento na wateba na ara kwa through the foundation yani kurunga Joshua Makori Range Foundation igorende enaro cheka na chetororo cheka na rote uniform karwe bikoro to karichi socks ebitabu nabonaro chinga abana balia eba tatiko koraba guka lakini karange bago kamono kare bago bulu mami no joje school ngai mami go jande school karabo ngencha bali bago ka munyete kugore uniform to mwana go janga kabigite uniform yise chinda tabuati abega go change ngo buli yakogoka igorende naige tororo kanyora na maene ama arrangement jiro jiro bona mangane system chia change bana baito tikangiriri bageli kwa niaba ya Nene Foundation no whatever I wish them all the best na ba wish ria manya samatemwa ninge ngetenga bali baba bekire baba prepare na ndrende amasoma yo manyete noro chenga na kwata no naye na intituensi na tole masoma na ara chenjira magama ya bantu kitingo angotini mo kwakiro nya na chite school na kya ko ro chenga ko support ya bana no kwa kana school fees asaba no bali bangaini sijiri batari kwenyara na bongo konya so lende I want to tell you nko ba wishiria maya banyale gweta banyale ko move to other class other levels ba college school na brabo bacha ko abagambi ba mandi because into to ko abagambi forever
ndaro no nyoto ambuli swali hili egento nkeregia kuna sana kurua se ward ya Kigogi omwana oibwere 2007 olenge olende gucho para matemo iseni gasirete nangina rende konye taribu yana bare omurwaire omwana oyo agaseri gwekarachaka gutikorire yo gukuminga bono igando chiskuru bona bwana bwakore wairire mwana yake mukesu makanyo kare mukesu manywa akamye kugucha Krisamaria nyagitari mwana oyo agasira isetayo inani garwarete katwali bakanka genda orore kana chitoro karra mabera manene sana so rende igoro nona chete Krisamaria ne kogamba na chisista chiri chirororo gosene nyarekana bake ichibesechi usinga kitokora nombono nanyuru akona na this morning akora one of the administrator this sister yale ngoro tinya nyolta igoro na mumera kinenda I want to tell you nga I'm almost clearing that bill nende amata ya nyo mwancho abana samaskane iyo mwana oria so that batwale closure mongina atinde ko mwana oya nere ya move on nyerende altiatiringia lakini nende nanyara go ikoro twagamba na chisiste icho na ranga ntoi bwana so rende anyantare kumnya ko chamatanga ngona bana rankore nimo kristingire family batebinare barenchi banyu mwana ngine gende kya kirima se amata na yaro na bego sinyo gukora birero nya mwana wabakare serious emoche ligo sese ngendu na bado je birikere enene muna yale nende ndega ndata komenta asinge nchoro ndali asabe ke bado ngwaka ne wala ngona komenta kale litukelia moche ya sabe maybe kyo mwalio se gukora igore mangane chisemi ntwara baro kwa ba junior secondary bako robekana se mechiawa bagatange batagete vetenere muna junior secondary mbaba rumna ange amona comprehensive schools gote primary kyenye ko bagokwa na igoro ye na maene you know the junior secondary was dominant domicile the kaba domicile and kabe kwa se primary ibono ente ikira bondo chenga nche na bale ko tukuba bere secondary but then that's how the system has been designed igorende awanda sabenga abantu be ministry na the stakeholders baligereria barenga what would it have any cost implication nyeteyo tindo chinga ngibako bikora primary because they are not actually in the junior secondary Pemona sana wakiri soko nyali baga gocha kusangamo na intwe aseli tukulia lero ime yengwana ya Getembe kurende engana yawe ya mwali gochesaba menyibe bunge ya Kitutu Chache North ko ligeretie kamera yere maiganega irenya ko bakobate ya birata toiga karato jokolero morobelie Biyamana aroni biyamana aseli baga na inde biyamana sinsa bunechi ege ntongo chikwata babunenche na onjerende menyete isiko njeno korwa Kitutu Chache North specifically ward ya sense kento ndate bya bantu ba minto nkelianga nindoche amangano koro ko register gwechi kora noga ndereta igorende libageri tikangira nte bya bantu baitonga ki ase bali abatara bwate bibande lakini baikire myaka yo kubate bibande babwate bibande bali babwate bibande banyorire baende babwate kura obugambi mboli go chenchiwa no monwa obugambi bwo chenchiwa ne kura einere sira yao akora ndo chenga chikura chaikire 2027 teliare kora bako batayingo nyimota kitemna bona abantu bakoteba nga yango taketena intutu twa chora barai ntoko na gukorera nga tubata barai batali gokore gasi gosibatali abaya lakini intutu kabanyene nturakora kende osentu akorte kende ka toba chora igorenda bako batenga bakore bare cheste nabo igo na inde omorembe nkoteba nga abantu baito batwara omorembe amangana chisegi amangana ndio kuna kwirenerania tigagoke ekogara no magendero ni gakobekera abantu baitu bakorete kipara monene banchaine ikona kingoteba na ndene na bagwishira all the best linde nyasaba linde ndi nyasaba gitere singa kunechi pole sana so gushiru mwaka raira nerengo sabanga nere kere mipango ya egenderete ubwanje no boitongo bogendera korrekana saba Kenya botole tuamo lakini ntwasa kubona kuligirira ningantu nababisa ekogera mugakori anje morembe ende tigai ni guna morembe biyamo bemono sana wakiri singenjogo cha agosangama na intwe mwanju muligiri abona to koldo morobeliga ali tuko lia lero chinigo ngor kwaro ni toto nyangiri magachi kamera to bataka eto batara nere Eriki Abuga Daniel Ontiri na boy gocho sabati sungura genda gotoro buligo bya Getembe TV ekionga kya momugusi biyamo wakiri asante sana
eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ilikubotoka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi mense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentra nibwa amavuta yani oil na boigo chire chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iri gatigati wekali guri iri abantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuraganye wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora wikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuji gobusongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe trase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. JMAP Preparatory School ni school y'umwano abwenda kwirikia na gusoma chinga cyekiga school yekerero erosire ekerero naborokia bancire ni wizara y'ikiseme imeyensi ya Kenya. School iganigo ibwate kurwa class ya play group goika grade ya kane mbabwate ebirasi bisaine nkwegeria bare guhitania masomo akawaida kwegeria bare French, sign language, music, chess, drama, dancing, abwasi biringo baika asenga kiga ni bien nationals egetiga isaina sebagutinira indagara across kwa asachenire kegama babwato bosombi bweskolo ebirengo by'oburendi eburigoro egekogero umwano akubeke kyara omanyigoswa naboigo ekerago soka kurwa seskureyo dikya umwano aseskurega era muchie obosungu ensema ya jogo area St. Mark's bakere simyase namba 0726732322 JMAP Preparatory School jishinde ushinde. ine kwabeire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia enibo enyinge aha bono tokwa omoyo inyagitari ya World Fit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu weniabo amaruire amange abuna amaruire yesukari amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate no borwere bwasumbuira abagakenga abagaka sana bwe sukari, what we call the genesis of diabetes. Ngaki borwere bwe sukari bo somo bero goime hypertension no borwere kramanyinga kogenda ibure somo be walfiti itosomete chinchereza tochokorwa ya marwaire enchede ntangani itosomete ngendu nga conventional medicine, yani ubonyagitari obwa kawaida tosomete ngendu nga nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga aliakurwese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano we have ntubiko amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka esokorwa ya marwaire nchende yagata tosomerete neka tugutumia international herbal medicine, tugutumia marioga akurwese mete
twarwaria marwaire igao muchito bosongo monene ntobwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza noerega iga marigiti guys wako ni nyama kwali na iguru wacho wake goroba ya gatatu room 307A ntobwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. Walfit Health Centers umusani ogo asamarwaire minyoka na umira na wakili Joshua Makori Nyarenchi mwakili kurwase ense ya Canada mwakili kurwase ense ya Kenya ukuri mirimo Canada ukuri mirimo Canada kurwencha ya kituo cha North oyo berega ko bwatasi abantu bechi nseme cyatsingira ana munaso gusira muna ibyombe nebintu binda tsinseme cyo wakachiri nyomba nebintu binde ndo manyoro ndiganga yetu nelinga no mwana siasa na kinga kichiga abana siasa anana mono na bakwe kuri bagenda ndi kumulera Raila Odinga na mugobwa mono ne banga Raila Odinga tatu mwaba bantu mulenge yango y'abantu gusikengo na kiango libagali na lya Raila tatabe 80% ya abantu bakolera Raila mbali kumulera ngoko balinga tatu mwabo wini mbali kumulera ngoko bainge tatu mwabo Fidel tatu mwabo Junior tatu mwabo Rosemary wini ya balinga musajo Raila Odinga abantu abange bakumulera nga oko balinge umwana siasa andi mwana siasa mokongu mwana siasa ochirenguma azichinjira oyu oideli bagali abene ase siasa ya Kenya ase emyaka gwetane 40 Kenya kabaga gotebekana ni fakti muntu naro akesaba tabanga buya political Raila nigairire myaka 43 ase siasa actively konto akesaba kuru 1982 ku yeah because okay asanare nkoko na chakego keroga nate kuskiri Mike biega ko komente kwaro gotebekero gendre naroche kirona kore tomuganoye ga chake to kararu Germany agachaka okore gasmuno manager Kenya Bureau of Standards bono kero 1982 kuyacha agakora kuru asemi yake ne kuru 74 to 78 78 agakinwa akaba mu deputy director bono kuru abwe kwegacha kumubwata gasoaje na ekwe kumubwato maite mitinga in one way or the other maite kale Kenya jabwata intelligence yenguru ku NIS National Intelligence NSIS National Security Intelligence Service igoko rangamba bwato manyinga no nesale ko ikaransa ugosiba child ne rongoli ali moske urugenya dateba gokwana lengi gore amangana siasa gekora ekuire ko yabete bantu bale ko from nowhere abacho kugataraira igo it means singa in one way or the other na inga active kwa samangana ayuage siasa na kolegeri ya kubwa mono kwebwatira na siasa ene abana abete ni for neku was tabete ni for neku but at the end of the day Raila was somewhere between nani kwa na inga mangana siasa ayunza chinda taka kwa kilo muraibu nza chinga kecho almost Daniel Toroitich tijara moy bono maite omo rire no motegere no barankuminga how comes that igarenge okora egasi ase totebe private sector esa serikali in fact ne kimpiga serikali lakini ngakubona kunyarika no baka aiche ko koba part of the kuya korekanite meaning that omo Raila no muntu renge urota se familia yake siasa yari como dictate maybe siasa anago interact nabo in preparation joko so siasa maybe kwa sababu konyo omuga kumwabo konyo no arenge maybe that time I think no arenge na mumuru mwabo buru no arenge lakini konyo ratraba mwana siasa but inchirelio ko ba part of the family ya siasa komo arenge ground maybe joko kwanira siasa na andi garenge mwana siasa omwana wo mwamerelio monene we serikali so in one way inchiranero na ndotoko ligerelika karwata bakanda chinde nigari korekana ngomuntu renge isiko ya serikali so inga umukwadirie mmeno wa serikali na ndotokira seku osiko ligerelia abantu
barenge bagotoka se chiku ensengima uko muntu atoka serikali muntu akuru private sector acha ko bavatro serikali ndio kuligira limuna bana serikali abata bavatro ni mwangoiga na serikali ya Madagascar ase president yense yuko kunga Andry Rajoelina a former DJ arwete club akaorganize korana bata basani babiri batatu igasa serikali akaorganize akabe president 2014 akaruhusu mundengoro kunga Rafaro Manana 2014 lakini hero koranga ba mwaka miaka 10 oyetandi 10 uchire 11 bamute na ayate kwacha komenya takaso kurwa wana bana jeshi na ba morusrio mwana jeshi na roba swani ndaromna amora ibwense igo in one way or the other mna nati goteba na bora nyole ngano ne karo omwamiriri bwa serikali jinga kechi omoske Jaramogi Oginga Odinga na bora nyebaro chinga asia amate yae mate mwana siasa tayura nyale gukora siasa onyite gusige tuni amate yae na bana ba mwabo bana baje abantu bali barangenere bakanyoranga sabantaba na bora nyole nga anya Oginga Odinga ngo musamaye kakata bangatiga ngororo bake Raila mutainga umuse Jeronda magayao sukuma mondoyo igo in one way or the other something might have happened taribu sa igo ngabona ku ya temti abeire genda bumukiraira igo there was something because and again maybe to teben it was in preparation you go take ribagaria iso ikonyore miaka ene konyora ya chire in one way or the other so karoto kwanire kuyiga and then from history you look at igabete judged without trial yani detained without trial yani obwadire turugota ibujyo korete turukubutini turugota bugunga inkyo koragni obwadiro siekeire for 6 good years and then the worst part of it yarengega ebaro chinga mbali konya kubwata banda babiramu mbali kubwata ise babwata na Raila bakanyoranga banda bonse bago siekero so the same time Raila Odinga alenge echera siekeire it is the same time uyo nene alenge echera isiko Jaramogi enge echera isiko ali korugunga house arrest este ore mwao lakini utari wanjiri gosoka kuchisiko egeita kia ikirindina bana cheshi na bagwancho monto goswana yo gosoka iga eturu gosoka igo na bogo ikota benga ne kiredi tyo kada goragie simi gosene nang kedo gosna mabere bagote ko monto yo pira koletere tikatokoletere but so it was a coincidence and then after that kerai gorirwe na hande na Raila ne teimi koraba ka chaka and exile Norway kera oboerete ubugima bwaye akagenda na ndakamanya gocha koire na chete baka Germany actually no asomete Germany aiga kagranga aiga somete enga kintambe Germany ekeraru gapu na ria chete bona gacha gwasona na siasa kabo mujumbe bwebunge ya Langata abato kuru 92 up to 2013 that is a long safari yomugaka injuma itomo okay inche gocha komanya Raila ena manyita was still young by 2008 actually nyorete gendo kia garita kamanya Raila although konyorani nana renge ndichikura cha 207 chigwa kwa I was still young lakini niro chengi kigenderete na inche konyora tinda manyange kia rengo borai lakini I want to be honest ase umete kero mora asigete ngufiro ngake oyokonango nero ira inche na afiriti ubose ogo basympathetic yani mchezo mondo tomo maite personally lakini eita kwategere osine radio eita ko igusina sabantu bako magamba Raila abantu bange bamwanje tokoba ebi bako igwa in fact abana siasa bange nabo igwa because mwana sasa yonya ko abantu bange kurubjoro mali mbanya kumira ko Ruto personally mbanya kumira Raila personally gashagwa na Matiang'i personally inga bako what jogo kwana batera maitona barakonye bona nabo that's the same way no na kwanya na wana maite igo because he was a popular candidate storantebe ari namo manyite bono diria chisegi chiri cyaba machafuka akaba na inche nalinga kiri na igete by the way in one way nintagete kana inche nchembo murai and that's where my dream came. I once said nga tete nchembo murai ndete tolerance ekora abantu bagaitu sana umurembe instability ya politically yarengo ngalenga one day I want to be a leader njakore tomorembe. That's when my interest ya chakirite up to date. Okay tali right warenge bona nchina namo manyitego bona kurwabunka mu manyito 2013 at least nakini rake baro nimbo at interest siasa na chaka to interest kindomo ke sana 2013 no arenge libakubo murwaniriye 2013 na Uhuru Kenyatta still ariri na bongi wetenga
murayo konango na babo murayo bense esinginche bikora nenchira abantu bari kumukwana because I had no reason sinche no mwana at that point tabanga bono I had reasons cho kumwakira neli alenge what we call a popular candidate by 2017 bono na igira form 4 by the bono hamanyire what is happening because of interest and still na bono abwatenga umuntu bado nere 2022 the same bono ukumumanya kwa na raira na hamanyire bono umuntu koronera bakenya on my side bono umuntu or very popular across the country everywhere you cannot talk about Raila Odinga no mwana mokena bakumumanya he is very popular torate isingincho yenchirare go chiesa siasa chiae enchira maitinga ngaki inseko genda yani Raila in one way na bwate that what you call stability stability nera koreta se ensemo ya siasa abugu but at the end of the day komonyoro kale part of the government na rekoreta that stability nchibono okumumanya kwa na rena muna manyitego up to this point up to now still it's affecting every Kenyan birthday nani nje personal kero muntu nakunda tuma dia bono kwa Raila maybe you can tell us your history muntu nakunda rigoro ya Raila nje tatabe buja tata no mwana siasa mokongo sana okay na bwate amangana siasa usanga ko bayi fo na siasa sana kola ngi se oitoko cha minto bona go se mga tata bona iga chibicha na bakonyara chibicha chirenyasi bona igo ikabana cha bana siasa so chinga kuna 1997 ni bonto tebe no na inkomoke 1997 chibicha chiakira umuntu ore kubolia chikura chialenge minto okay kero umuntu bole chikura 1997 chialenge minto president kero umuntu bicha anjalenge minto so meaning tata muna gachiro nyene chikambeni ochalenge nebicha obeka to manyamano to maita banda gotire bono to yoga to kando maite ekibona bakonyora lidito gotekaro bono tata gambira na banda babasika muna babo musikamano ti babo ngiriso kuremba gachire minto chinga kecho kwanya nje na kamuraga kende na wangu achaba jana ikaransa na ane stato na akonya gamba muna bakuroro nje na chagwa resa bandunga oyo na era raira ngwe tata mba mukwana igore ya yemba kone gira yo tata mba kone gira na nje bona chago kwane mindo birita chinde na igo bako gamba bono kachako twaranga nimbwate obanyigoro ya Raila bono ekara ya chiko ika 2002 egatoka ngakiro muntu nabwate obote boli buko igunga Raila ngukwana ali Raila ngukwana ko nyakiro muntu ate kuma mimic nchirelia gukwana haya ebito munabiri bono kanyanga kiro muntu lego twari interesting Raila yo ningora kile bono nchekero ya jite ko ba na ese bono karona jite ko ika totebe up close tali yange kabisa lakinende nje bono ko file processinga ndate andonga nagenda Raila enge 2006 amangana ya chikambeni katika chikambeni chiandi sina chungwa chiali bono kia magio ODM kia rosi bono uko popularize wale kia meke kinza mwawa bagachike tike koro kusameta yeninyo sameta Green Stadium karaba chali litukeli tima yetinga ngikia bere to mwalimu manene we skuru agatoseli litukeli gochika skuru fees ikabe opportunity gakina hande policy skuru ite yale ngaki onye gwaseli gochika gwa to munisi wesa oikwira nene report elisi kulikunga bali balenge skumba kulitangane kwendele tangane class register ko tekiku mwali ko bali mwalenge school bana bali mwato muchibasa mwame kulikwa bana muno koirana niko kumanki kunga nkoirana kwaje ne report nje nanyora chibasa nje nanyora mama taiyo nje nacha na mama gose nacha na tata nje na tingi yatika kusina ina nilanjira bona yo badanya lakini kichwira ne skuru nya kwaseri to basko ndo bera kanga bona kwaseri kwa skuru bere bona tukaikaka grupu kata kalinga watu wale twaje siasa tukatandukira no skuru era ro puchon toka na pala mukasamba maka wose stadium tukasamba jitaili na hade kana tukasamba jitaili tukasagusi kwende Summit Green Stadium Raila agacha agakwana yani kilo mtoto excited murai Raila kwanje one riboti karwe skuru ngabali matarenge skuru bali mwa tumuchibeza mwachi kwande Raila mambi gorra mule chenga ngati yango tene tukule Jumatano
mambi ya yetro nyetire kiripoti kana metale na baibuli okay baibuli mbara me usina sali go school pesa traikiro onda yo manye usina so school fees lakini because it's mina abugate we kana ale kwenda ka personally kurusa meta bakanya cheki wante nchiete nchaona lituke na linchiete kugenda ka eliria Alhamisi Jumatano Alhamisi kaenda ka ende ko ile report ngachiba twatumire chibesa pesa nchiyo ngacha bosongo kaige sister anere ameta bosongo kaiga na era nganyoro pesa nchiyo bono na kodra mutukabiri sikontarira na gusheze ko na seratigu pesa nchiyo kwera na chiroche ni report ya rure skurunga bali mu atometuka kigende getangani onye tuira ni tioro boti onye tuira ni ti a punishment nero okay na bako be expelled ku school igendo giya kabere onye gwatigareteka lio chine chibesa no muibuli gocha koeresa nga ikiotata igoro tugetia bodo timbati chibuli ko irane school what timbati bono so what did you do a punishment ya bete se school eyo a punishment digete etine chamuna jitale ko nyara ko kolemereri igendo getanga timbati besa tinai go promise nga chibesa nchiro na amanyire nga from the family ndwete pesa chinji gotoka na nganywa ajiba none ngire ne school lakini kikwira ne school so school otabuga pesa na ande no gosete bona magosa ala magosa chungu nzima bona we gitabu ngatale ntinganya chiba sitoke njangira ne school karo chiatokire ngano kanyanga chiba sitoke family constraints sinchira amatete ko ikere chibesa numba ndabona atigete school I dropped out of school. But you guys don't know Muganora very funny. But my family can attest. So I dropped out of school. Totally. Nga drop out of school. Gabera isiko. Umwako yumu ngemokaera. After school. Umwako yugo chaka. 2007. Nanda lingira nete school. Eli. Ngachakira nande form tunalenga. Okay. Ngachakira lesi na tigere. So that is the funniest story mbate ko ya Raila nga. Of course ina bwate besa. Lakini onye Raila atatoka. Yeti kangana ndo sisgo because ina metangene school to akombare ngene school bali to engurwale. Ono guys to metangene school is used to happening atu asari kuro skuru to soka ko teringa ga ngansa abwa kego tuanyo chae tuanyo ko butororo to soka ande ga tu karante kiriri tuanyo ko so manone bitabu busturu ko ko raigo umwari munaro ro getire amwe ko sababere bako tunya tura butura ngi mo garaga to asari ko skuru bote iri mo butega irane skuru Gose doranga weekend mne weekend Friday mwenda kamo mo chikora ya sumote ya baibuli bali bon turwe tare tare wikaka tare bon rojenje na take advantage na chire I think to esa bantoro wa ta very funny yo mga Raila ama kweli haya it's a funny story lakini it's a reality in one way no a victim and if you go mandunga it's a negative understandable lakini I'm one of those few people bairo tekera ase 844 njebona ngoleta 955 na ndikire ndo kibwate sababu ya lakini ya 9 ya ronde ya 5 ya kazi so you might have taken a sacrifice kwa romo yako lakini read all in all that is how you knew Raila to kumanyire for long and in chamaine na mo nkoa ninganchete enchira ya siasa kia yare waka and that's why kiro monto bono igasa ikire yani ikakumetinga nkaito what is next because amate abantu mbale mbona bono Gen Z aba there are people who you cannot tell them someone apart from Raila Odinga you see no monto obeiro that is why when you turn on karo Gen Z abwate amandamano you can really tell that karo mugaka and ba so as a broad based Gen Z bachagete kolera meaning that inga nigarenge hope yabo totebe for example kwa sababu no arenge gatie sabu maybe ili bakagertenga nacho kubwate seke ko ya Gen Z kwa sababu yenchireri yale ko Raila mugaka aturi na tetenga era nero muntu we korate na tevenga pero ni holiday bantu and for sure be holiday it could be someone who could bring enchiragete ebintu mbere bi unique agakolera koreta maandamano ni toko genda ko basoni na za people's president na ba serikali ebigite abanyanyimbo ngabantu baso group pack lakini nchira abantu banchite
ba chieto yukulwanda nga kiba chiete aba bwata ni bale baba Stephen Kalonzo Musyoka baba David Wetangula mbaigeti lakini omuntu egete gari Raila Odinga no muntu bwata nko igutorenga barai bande ngo sera bara bantegera bachime kutana lakini Raila Odinga yabwate ngento kirito kurukanga an organic support in fact ayo monyo uragendo wakane komorora bibagago kwa agantu gete ingiro to koreta mangane ichi pay bill karata gete umuchango sino ibugo korera ugochi campaign abantu bago changa sana so no mugaka it was a very unique person we can say ntoma tinga kanga kira habe lakini rendo no kire gento ngibwata umuchakano and ngibwata moyali looking at the way abaraiba quantity corona roche senate na roche nchira abarai bare komboleza online abarai bakarera sana babo Edwin Sifuna babo oyitokurukanga tije endera namurra bathi gatene na gari ase kwirendelia akitokuruka gari somo gakoli arenga somo birora orera umugavana bwe county ya Mombasa Abdul Somad Sharif ande ngori bano abarai abange by the ne affected abarai John Mbadi actually tarengo rokeraika nabo you can telling a mine nabo ebwato uzuni nyinge sana who again naragalia babo wino Gladys wanga bakite naro jamuna muntu naro chinche okoreranga feel nande kangira ni magega koranga kumbe gente kana kire na naro chomoske Uhuru Kenyatta very good iria gotabinga mongena Ida Odinga nga I'm very sorry yani strike gente kibononga yani arochenga tachindena isi was part of it rochenga there is something maybe nale gocha kokoro mugako ya mora kini no na rata kemaitinga ningi so if I had a way ngendo ngerale gocha kokora because the way a consolate monginoli na boge korkinga but then in reality abanta bangemba kunire ngento ke eba Kenya bang nande Mukenya onde bwensi umanyete ni Raila nchemuna lero na tamire gotara litkolige mayo na gata na tara chinse mwa na ndabaka na macha matanga abanta bange bakwananga umuntu akwemugene pikipiki mu yatanga lakini Raila na bato korera nete na ya affected ya banta Raila na bato korera ni Raila alitukosea yani ibaro chinga yani nige ntabu hata chinguru ngotanga nga but then beat as it may Raila Rodalde one the biggest challenge to got no good place Raila karate go to taragendra to tarango chukwana to replacement to ranga the possibility ayenga yamuna yako nyorota ntara karawa nongo kuana ngikwanya orte the first thing kwanga kikwanya orte nyusi nje nabogete kuru initially abantu mbalengo bugati ninda Twitter sana abantu mbarakanyara ngora bugati narabra bago post okay initially nganyara umuntu kurunga Maverika uko Maverick yes around ngato 2 weeks ago karaposi abantu bagacha kwana into binge arafu ODM gache kali rubagatega rio correspond arafu gacha gacha bono njenga ikabaka sanga tanga ki whatever that is happening everything make sense so the day before I think it was on Tuesday ninkorete story environment ya lenge chinsamo chia Siaya environment ya lenge chinsamo chia Siaya umusike Oburu Odinga na kwanete agatebanga na kwana na Raila rero mbuyali tikamutiga mangana amamangi umukonyi bumurayibu nso musike Professor Abraham Kithure Kindiki agatena agateba na kwana na Raila mbuya that was on Tuesday so on Wednesday karombogete mambi nkanyora muntu mutanga ningaite na rigeretie se kwende page yaya ndikakurukwa I think Silvana Sosoro nganyara begete a full stop ase Facebook ya begete full stop katenga there must be something kutukana se page ya Chavet Nyakundi nganyara begete chimo chigete chire sad hai ngata there must be something bono ngata bonti kanso bono WhatsApp because na ko uniform bwango muna naso WhatsApp ga nganywa chi message chira ali chi got nothing Raila kule want to make it worse nganyara kwa iro assignment Bueno, that's what bono eri yari tubone kamego singi kana yata mu editor ito erike abuga ogori assignment nga oshugulikere umugano
Raila Amolo Odinga tumuntu nyakura sirumu ngano kale moyo matanche actually ata ino incheri tangani singencho chiro chinko ino kegas botuko okonyoranga ochinsa byo byanko kabano ko batoro bwo moyo go koliko chinsa nkoboka actually nkoboka tata bya saa 2 to saa 3 abono no okonyana nanchina timokire bya bono nkoboka na inchenranga chishugulishiri tukungaki bona inche the first thing konko igora data igento naro cheke tangani ali for WhatsApp matekaro monta mention it kororole inga take interest mondo goteringa kwa enda nganyora wa editor ka korte kwende ka target gani ngoro simugano raira bona igento gacha so bongubwa ni number 1 bona abuno inchikombo gete na bona na chakira koros kana ranga rosimu kana raila igento na target ko igento bona tete ko sika clarification kwa sababu kan kiringa ki umugano yonga kin koyoros de life history ya raila karo moyo ngakibono from nowhere ngakirosimu kana kidogo ogento ke kantebi kara tinche tia se status kora ento kante kara enda Facebook kirna enda Facebook the first thing na nyorete kurende ngakitokoroka post entangani Raila Sirio buguma bwa ono kuboli ngakira Raila Sirio buguma how I couldn't be in terms by the way nkaboli there's a certain leader to renere kumbolinga is it true that omugako tai anta vinga mano mugako tai aba paka bono yebunande I've never come in terms what I did na korteka tangani no ko na mbure bali kirete nga kana roche go chinse bagatabanga mugaka gusasira gosininde goseniki bono nchengaira na gochiese kugu ke kulika iguru ya Raila Pora ngana Raila ndige teke tangani ne website yakoroku something into something ekotabanga the former prime minister and the opposition figure at something ikasongo teka kiali ngirito sana as arrested Pono ko chinze nganyana bali ketenga Raila Odinga digali gutara na mwese koye na mwese ko mwabo ase kanse bachi ko mweka o sirio ko mabugaye korunse ya nganyana DW radio Deutsche Welle ni kama ni Deutsche Welle ya chamani naro ke ligete story yo ono ngaira nanga bado sinda accept ngaira nanga ngalike subscribe tingatabanga I hope wish and I think it is not true because I never accepted so it took time baka one karo na jiti accept bona nyinga ba muna bono mundo bono ngarusia ko bine bikoro to byo moralia ngabeke bikoro to byo mwana nje kawaida ngateba baka sitini etebe bona njiko kanya njikomeka njabo baka ndrete story jingao njabo mundo ane kenyoro mubwata ngombe limo gataba ngaki ngakibona ngombe ayutaka muga nyara bera naka mama ngebo kusino kunyansi chali to we wigi bona njendigereti TV ending aquí go break vale news yo ma te quiero mandar una referencia it's not a crime to reference tanga ba break riboli ngate ya bandaba nkiki kende tega hone ga bini so ka chipara ngwa ndi ba kwana ngike para nganyaro mungwa ndo bege te radio ego tangazo mugano Raila ekamekore katanga nigasira kabwate miaka 53 kaboli nge yure dikiko kwana katenga ene ready kwana wale ngera ngo nyamba katabanga because bono na rusi trust pina social media kora banya na igure ngokure 2 weeks ago banga katanga ngi bona na ora nyamba bagataba tara kora gure nchibono surprisingly kora kora ngera nyamba alindo nyole tensali kelikirenga muga katayo nchibono nkanyete state house njomona na isana tingatabanga yolyo muraibense akwane pinga manapi mugakota yo but it was a sad ekabali tukuri kong nane mood yani egasaleka nane umatu kware ko bokaya nane nchirense yo kayarenge dikize yo kokona ndikiti ngamane umugakolo nyara ko bagusira ngoma kwa anyway that's the experiences anyway bono ntakatutora asuka bosi yake twarigireringa bono ngakiaba abarahimbare ba ngakibona yorengere tsiaze ya Kenya guchiko according to you now bono the absence of umugako igando ngalike abasongo bakanya katabanga back to the drawing board umuntu ndibwenze kuri ko mwana siasa Kenya igando ngeko back to the drawing board bono ngeno aroji
okoimukia choka e whiteboard kende kionte akiri kimo na bana likara oli bujanga ki formula kyo kutumeka because that's where we are because karo kuli ya bara ibonsi tujakira mu raibonse na mwana siasa mwana pito bwate sense he was banging on Raila Odinga in many ways especially was sustain broad-based ikine ngete tangane ndiye karo gotiri magocha tochanya namba 2 muske professor Kithure Kindiki na bwate gapu getago chesa intachinde konyoro renga na bora nyoranga bago ikanga motive yango ka 2027 Raila muske rutatanga ki Raila no anya kaliga tiara banu munana musirani ngimetiana iko reni kuchimoino agara to ataboke kuchimoino kento mnego samwa ego sene ndani ngimeti ngamuna wana wantu kanyama cha kuruta mwa musike grades wanga ko mwaka makutanga abara isikabera ngimeti mtumne toko tiri mko gaba toko cha saba gavana mbaro abange kocha tuchakira mugavana wanya no mugavana mo deputy party leader be county bwe kiema gaudi musike simbarati na bagavana bande already baligerelinga how are we going to run this to survive? There are many things here happening. Abaraya babaika bangusana. Batu omana. Ndani atoka nge voice ya Raila ya baletramo. Raila mukio kabako igoro ba muki bantu baberega. Kwa hiyo ngabaigwana ndenga toigana ntungutamo. Then what is it that is going to happen to them? For example, one tatanga omo governor we county ya Kisumu Paul Simbarati, omo governor we county ya Mombasa no senator Sosi. No senator Sosi wa Murendamo. Batete kwa mwanga ningo ogochikobe party leader yekiama because in essence a party leader nigerega ko isiko rusio muntu isiko chiko moreta gochaga then upon already we got to a resistance here very strong abanta boika oyo mo go ikacha ko reko sokanga ngimutangera bo party leader unless yani miracle kete happen of course bona ngando maitenga ikiama kelingia nyari tukawaga gochora Oburu Odinga no Oburu Odinga ba mo chorete as a unifying figure munale mu mromo abaraira close to Raila bagataba ngadi bagaturanya ko sunyora na bono iga mugagatara nigo aye kuratinira lakini mind you there is no decision Oburu Odinga go chikomeke go chigwa fekite kya magiodiam uri abe kungune figa oronga ki isa figa ngo igwa bando bagataba ngurange tore NDC igo chikuratify igore itemeki umusikopio wandanya tenga itemeki Oburu Odinga abe umurai wiki mekyo officially I don't see it coming I see it in NDC ekali eita gosino muske Oburu Odinga atenata benga inche amatuka ya na atendo muske kuruendu yani asirete bono iga inuni no mokwamanga ki how are you going to move the party forward then again abantu mbara mna bana Babu Wine for example Babu Wine konyoro renga muske Raila Odinga umutigire isika mutwe kwa isika ke it had happened before nga Raila Odinga bado na tiketo mundo go timu wanyonye isiko oyo etakete etikati ya ODM then na okonyano Babu Wine jack piyari ganinga ngakiago soka garanyo etikati ngaminya ko gavana na konyoro jack ko independent in a way wona na bako batambu tedinga ngiseko tigaro ODM we can fight for this so jani no mugavana we county ya Sakaja the latest beneficiary in France because ngo bayanga impeached to banya ngo bayanga successful because njenga successful lakini to do the intervention of the president and former prime minister como the biggest como konya elinde a survive garo bisbono then what is it that is going to happen to him bali bala tabanga bono Raila nero turangirtia ga to ikaransi ga to tige muske Sakaja ga ndemero then what is going to happen bagwera na bataba ngabano digato murusio then na aba na baraba ko muruse abaramba bwate gatiro most of them baba elected ko baringe kya magi ODM angena baba tayo bono then they can be blackmailed bataba ngaki mwago sira Sakaja murusmoro ni miaka bere tigalete taninu how sure you ngango jimore kwera na maega ngitota wakire sabu ngakitogo sustain 2027 turate kana sese jinga bono can you imagine the MCS ko Langata MCS ko Kibra MCS ko Madhare Embakasi abana ba MCA babo bacho lide kate of Raila Amolo Odinga babo muno mu MCO kirarasho muske Robert Arai ananda bacho lide okubayo ko banga na Raila Odinga meaning Raila atayo na barbu kiabo ndiko ke so it means inga wikachisa buchi yako
back and forth mpaka lichibuli drawing board riwata banga kiro montero nili karane choka. There's no other way. We kayani kiro montero ne drawing board. Ebe ningo we kaso drawing board ninga kinga kikuli. Na no position yo kaba miribo kaba nyene. Ina we baikire kwa nyabacha kire kwa karaira magina bali batatenga tachinde anginyoro mo konyu muraibu enso mukoro umusikiri katika shakona nyako baga batabanga ki. Asebone gamna to kwana. Omocha ni Olimiraira. Raira is what? Raira ne oxygen. Ya pro ya serikali ya Ruto. Omoja ni Olimiraira. Wakore Ruto. Wana abana bawo kumanyanga ki Raira Olimire bono naturally. Ngakiru tawo jigotegara. On tena nani kujibali kwa kesabu ngaki. Onye Ruto agenda te exist. Then strength ya anya yeko kanye ya karure Raira. Then who is next to empower? Ruto was sustain on slot ye kuruese abro ni serikali ekine kirege abane baro nando kuruese abo ameribese na baba samaritinga ere na bare kange na 2027 onyole nga baba tene na Ruto na ndaira ni side ende opposition pada na romba ligetinga bone to samaritinga mwako yo ngo chaiga atebe gosema tiange tosha muna atebe ke bakitosha usegasha kwa tosha atebe gosema ndo gosengaro so tosha kangana bo Ruto nga ba one time in fact ona taiyo so those are the ultimate seven ndo bakwa kabone bone ni chisabu chile mtu yabantu because aro no toto again teketaringe ge affected yani ge affected kiromondo positive negative because influence muga ko yigo toko tarange gare king maker na bata abase ballot lakini nero orenge determining look at the senator ya Naroko Leda Molekina influence ya niganye ruseti okoba yongo fight for baba White note of Baba kanga senator ya Naroko na akoro Samuel Tunai oyo ngo mugavana wa Naroko. It was close to winning. Lakini mwana gatonga influence ya papa ya Soira. Ya Soira. Na ndo sakuri county ya Narok. Majority of the leaders go bare serikali mi. Kuru mugavana actually mwana ko nyoranga only one person yore Leda Molekina na ero kuru DM oregari. Yone bwate effect. Bono tikatora tikanaga. Ndio tora specifically to Luo Nyanza. No man tenga Luo Nyanza as long as you got a ticket ya ODM you are assured victory apart from some few people what they met the notable ones na bono mo yorenge lakini ataka ruo yorengo mo Jumbe o Kisumu West rekoro kwa mogako lia rekoro kwa Shakiri Shabil not Shakiri Shabil actually ega rekoro kwa yonde Kisumu West mogako lia ngakwana rekoro kwa oyo nyata diferente kia kuruko kumonyora tore the former Kisumu West MP na ncherete liachire Shakiri Shabir independent lakini na aba independent na abwate amanyinga DNA ya esa koja check buya abakonyoranga na biko kwera so muka Raila Odinga umora yo MDG oyo kukonere Ocheng David Ocheng at least nabundo che batemeta ko ba outside asense meyu muka korie kare koro kwa Aluoch somebody Aluoch orenge kiama ya Wetangula ole bana ko manene bo NCCDF NCCDF Oluoch someone Oluoch na at least babo a big numbers alago very true alago Oluoch obwate kuru aba MCA aba women rep aba Jumbe aba senator aba governor it is courtesy of ODM ono tigana utusia karati kama utusia antu bwata madondo sana the Luo Nyanza oche parts some parts in fact genda coast coast you can telling her never to kutuara bakeba a handful bako base batari system ya ODM but majority ko bakuru from ODM nkai kwende amakweli ayo muga Raila njabana tade ko kwebinda specifically abantu specifically bali beneficiaries ba Raila Odinga from 2013 Karo revolution ya jete 2013 Karo revolution ya jete omo governor bwe county ya Siaya omo tangane ko Colonel Rasanga Colonel Rasanga it was nobody. It was the least favorite of the governor and Sameli. Lakini ko balenge close to Raila egatoka ngabano ko bakwa close to Raila kwa mo favorite against a popular candidate oyongoro William Odori oyora mo deputy governor we county ya Siaya bona iga and then omo governor yakaraba jiko myokani galiga egotebe kadanga no embono nga William Odori won lakini because siasa kana Rasanga kabaswa nini na mo governor and he served for 10 years then fesikwera na Siaya ina rutoko kwanda bado mtu abato mungwana ngoro kwa engineer Gumbo
Yeah, became very popular kama mbunge Oralieda. Na ile kila jete kote amekatoka ngaga etoko nya gotobo because of the influence ya Raila Amolo Odinga. Bado mtu wabata na former police spokesperson I think alikuwa anaitwa nani? Bezito yonde kitoko ya Marieta. Former police spokesperson ya Ngoli Nyoratole. And then into bata abanda gocha. Then wikira bono iga James Orengo wiko mwenyene na yeta gataka ko impeach Oduor asinga njama I think 2027 okabara ira atari kujotoke ballot na bera bakong. So the scheme was William Odole impeached it yeta chikubo government county yes osinomo kong. And then onyorenga William Odole na bonegana na James Orengo bali korana no bosia sobosi bali kumirana uli ale ghost gwaka bonega mkaita meta Nairobi rioka umusharo ya kali kulio njoko kulibwe kaiba otimoka. Then it means na chikula chikotangasuka William Odole ngere na tanga ki wana ngekerekiana we ya mob to ko no ni county ya Omabay Mapei no nyete Cyprian ya we awiti nobody knew Cyprian ya lakini gari go dance to the tune ya yomba karaira wana yore bone ga the in fact penal ya bwata one of the some of the most popular candidates for governor musike kidero musike yuki Magwanga they were popular than Gladys Wanga. No, it took the intervention of Mugaga Raila Koreta Magwanga and you can tell Magwanga yuki Magwanga you cannot joke that guy politically. Are you saying that Omabay into ikasegeta bantaba and the intervention ya baba na yagereta? The only thing can happen ngelinga almost Gladys Wanga to convincing powers Machia Magwanga ata Magwanga ngaki ngemi yake tano yengo ani sasa matruko manyanga ngo chumwene ngochi mbona nabe kunyarika because ngo tabakana nga account ya Kisii 2017 mugabana mutangana we account ya Kisii moske James Service Marigongwa that's the language at me to convince omo konyoye ke Josh Maginga jo maitenko sokan ora bora minyaga basa ga tonyo again avatari nyina ko ro deputy governor wazi rega kingo soka 2013 2022 oiru anira soega because you are closest to by position but it happened na bako matema tenga into na gotora arwane ga umuntu muyaje akoganye ago tigaresiko and of course muna county Kisii happened the same then to kwera nanyine county ya Kisumu Jack Ranguma. Do you remember Jack Ranguma? Yeah, Kisumu Jack Ranguma is going to come back and I'm predicting Jack Ranguma na rochika na no governor. But what do you think about the professor? Current senator Nabala Agenda I think is part of and there are big wigs by the way Onyorenga no Muswati the women rep Osaveti first she came just 2017 the second time Rosa Buyu and to watu mutangani into tuara Rosa Buyu bono but Rosa kwa mo kwende mo bunge ase bunge ya Kisumu West na erengi wete nganata ketikocha kuboli bono abantu mbale abamubabo na baba Rosa Buyu abamubabo bali nzachindora utaje akaboko kubayi ukesiasa including by the way Ruth Odinga gweterase eljeta ya Raila tata benga muntu na Ruth Odinga na botora tenga abantu ra sympathizing aki you are not going to clear the name of Raila Odinga kule politics like that. And you think with that maybe Senator Oburu Odinga era miaka yana bela maeta mwanjira bo na ndatenga ki atikandi moke but then they were saying we need somebody who is article maybe Ruth Odinga are favored but I'm predicting Chaoko Odinga is going to come very strong na mtakero mungwano na next speech nya kabaka kurwa liti ya soma Eurochia Muskeraira na ranga matene kali murabo buru nani ga kolega state house no moyo mbo abasemye bo na ibwenze naranga this guy is being prepared for something big. What about tigana Buru that is Odingas. Do you think it's the high time that the Yala MP Oyobete nominated Winnie Odinga? You can tell Winnie Odinga or Tarire Sabahari if there is someone in the Odingas the Railas, let's not say the Odinga the Railas family or Tarino Mugako, you can tell Winnie Odinga in fact paka
Bite according to her Tasama Gokai. Do you think it's a high time now we have another Raila? Tigana Odinga. Tigana Mangani Odinga's family bon mzee. Raila's family now, do you think it's a high time that family Raila's family the only option but what Bonaga Winnie Odinga. And Winnie Odinga Tarimontora right off. Yeah, you cannot write. Winnie wanted to run for MP in Kipra, I think. Narangata. But Akaba prevailed upon. Akatenga nene to basakala tayo basegi butayo ay ganya kiao gero raka Mugaka was there akaba numde to siala akatenga ya bona katika tura focus ese Mugaka mnamo matani gari mnamo sio PA bwe personal assistant yo Mugaka bona kura relax kura very good but that happened but bona ga idea saying ese bunge ya Rangata na Kibra oyo no mo sikejarango no mwalimu orero one of them ore muchanda oyo mabona baragenda but preferably because we orero nero raendeka about from Winnie kaba mwisi ko Raila Winnie ngwe present yale muna omura siasa ngwe present yale muna muntu maite kiago kwa because yani all through kiro muntu abereka koraga Winninga dizifideri asirete muntu irete libaga se family li Winnie oyo nga fideri maite was preparing Quran for I think 2017 fideri maite Quran nga for Kibra kangana rongato ole ambia Kibra bona I think one go tapa kwa Fidel then we will bank on Winnie Odinga as that part of it bona nabo meche nabo the Luo Nyanza I think bono mwamuko muyanoro asabantu bago chikotwara siasa chiri Mugaka Raila abantu nabange by the Raila the limelight in fact ko Luo Nyanza by the na abantu abange nobody knew about Jack Ranguma nobody knew about Baba Kotho Bara Ranguma bagatanga rueta America agajalioka kawa ticket tanyanga ngakamdenga bera gakole trajo ku Nairobi owe ka Nairobi akanywa nchalero akaira na gatanga mumbra so tanya kwa comeback tanya kwa comeback but he's one of the guys abantu predicted and the easiest person go chamune komeke comeback ese abana siasa aba governor bali abakoro chakira ngumana bate chance yakala anyanga nyongo is going out it's automatic that is remba ngori tayari so akaroko consider ndamne ekyo yes a chance tokwira na sarongo rwa gusiri wabero gwakira Raila for a long time yeah no not because from the beginning ekia magyo dia mnakia we kwire biro gebyo nene asikusi benkisi na Nyamira so akaroko ligere ndamne ebyo abakonyaranga weka effect ya baroro either a positive or a negative ese abantabu na wano ngata turenga for example mo bagavana we county ya Kisii no bara orosio dia mwaroro to discussion there's a chunk of votes almost pos Mbarati anyorete with Raila how is he going to recover those votes because karaga tena ini ngome ya ODM party na ODM yumba mma to ODM was baba and baba was ODM so igo we kabantu ba bono asoro see do you think now that you and me understand know very well much as Odinga na bakonyora tarasira in one way na botokoranga ekiama gya ODM konyora gya chakire ku lose influence we see never konyora ngrasi of course you cannot write off ODM by the way it's a big party lakini konyora influence akego ya chakire ku sira wetera so go chakwaye Fred Matiang'i so I want you to tell us 19 koro kerengere can what do you think is it that now Gusii will now have a chance yoko shift totally go chair as a side of Fred Matiang'i or say through the deputy party leader Yures Paul Mbarati ODM will be part of will be having influence as sort of Gusii yende ketanga to chikoligere bonega drawing board to akwana Matiang'i manyene need to start drawing board aro manyene na the drawing board because already he has made a decision jogo ya associate ne kya mja jupiri ejo banta bange bara direnga ne negative ne ba yatogiri so everything kiro mundu ngo chale kwirana then Matiang'i is going to think ngakia ko chiko ni alti a base yo Mugaka Raila what if for example Matiang'i ngerenga bantu ngalo kyama kya Nyanza kirili bagali ODM what if umuntu asoke umate you cannot predicting abantu ngakibago umuntu somebody can imagine because toira no 2002 for example akaro moyechi asogete
Rift Valley njali kire tunga Rift Valley ategere ncha ngoro chikocho baba nende koske baka chikolige ba Franklin Mbete ba chikolige ba raimbali balengale balenge very strong babo Isaac Ruto bakaligere rubonzi gatebanga not even Ruto was not coming very close na balengale babo Dr. Sally Koske babo Nicholas B. Watt mangerela ngato na bakaligere lakini at the end of the day muntu korukunga William Ruto anyorete opportunity yemo niyo bujundi ya manya watenereri yoko teba no yoko so diamu muna so to diamu ga muske wire mutasa to diamu ga bakanyoranga no muntu okwe present bya so agabe ngaki ko lift fare na yo tena lift fare eso diamu pentagon yeli agatena tare I performed agaika kanywa bade gap net gale Tanzania by 2027 nero lenge kusema lift fare so kwa imagine talinga abeku akaimachi bweka akaireta bweka gutira muna era tabweka igo katwande tena bona liajite ko beke climax kabisa nganere liajite ko lidia katanga nere bono efiga esura ya red nere wenge the against the government become so ga bakatanga this guy is powerful so then what if one of the leaders ara isibona iga acha ko and against take rain acha ke kora against serikali ara against Broadway ara against Gachagua ara against Matiang'i ate bwikate naro sinjira yago chiali aro chimugwa yago chiali gochiali aso go chimoino then nyorenga ibintu bya draft bya bere bintu then again take care go chiwapen it means one thing this person must be loaded financially he must have money that is the baseline we got to arrange best because Kenyan politics by this morning we got to arrange best na UPA ngeche UPA was banking on Matiang'i sana na nengo taba kadere ngekia mekeni ko gaje tunu muske Matiang'i mune diko igetega ande Matiang'i kiro ke bwato kiro batrena garo koligero dio maite kiro muntu tiga ego flowers cha UDA sabara iba ya wanane ige bwata mo governor bwe county muske munyadiko bwata mo konyi mu murai bwe kiame kia kurukunga muske Charles Onjoke daktari bumbe bunge ya wanjali umo chairman ya kurukunga nyambega kisesa obanyambe ya muri kia kurukunga bagaga isaba nda bons omuntu bwate kiame kia karokotanga bonti tomo ya flowers chia tomo accept ngare bagaga na rota mire koni kiame kia because the deputy party leader akoroka once in a blue while ako kali mo ego irana oyo anjani banga bama chumbo no another day then tokoligeri omo governor muski munyalibo as much as omo governor Nyamira one of them is not a good orator very co inspire ekara kukwana I think talibu kukwana for lack of a better word tariko nanya ko inspire abantu kwana tariko inspire abantu because no ane karo pick no ane sound bites cha go struggle ko nyora so is a beneficiary of a misfortune because you cannot imagine nya libongo takaba ngomo gavana nyagara mata sirio mabwe so about one muntu ole guru yekiama kya UPA korokunga Isaac Jacobo Barongo Bagaka oyoro mamsiwe ward ya Maske West otherwise so handabone kiame kumaite when we are talking about leadership ya mebinge much as ngora tabanga we in a country that we have democracy and we should build our political parties etware that face of nationality needs that ntobate abantu kuruchinsema but unfortunately when you just talk about kiama kia UPA you can say that onye tribalism nerero then the UP has the tribalism sababu it's just based on usioka wana talk manye it's a local party much as politics is local bueno togo skaposiomo I think naro amange kutoko nya gukora iga arno toto na manga parkane egumzo nere yarenge ose chingwana nchiri cyarenge nga abantu barbare konya kubolinga kurumoskira ila odinga asira barara Matiang'i actually era na kanali kulia leo
Ono debate yani rase na haraba ko bolia mangana Obama. Bro want to go to that route. Umusikiri ya Gachagua. Tararo kana sense media yoko enda ko be with the family or either no ko rumor bero Raila Odinga. What do you think might be happening? Nwe tinje pana kerongo ligiri musiki Gachagua. Ngaranga Gachagua numuntu oli taliko nyara wa advice ka. Taliko nyara wa advice ka. Utaliko tagarira abantu bali na era. Gosero manyene. Why advice abantu bali na amanera? Because naturally turugwa ka muntu olense. You cannot kick a man who is down. The moment they waiting a chingu manjira oranga Raila nyakitali yale, the best thing Gachagua could have done no kukira. Because you don't know what will happen. Whatever chitiko soka to the open, ko repulse, ko kwana, ko tabanjirege na kia mwafekitiwe kwa manyene. Because this is an opportunity asabara ibonsi bata kere wika. Baro muske mbaka muske karonsa mchuka kwa mana ngatairi no aneliba. But the presence ya was something, yeah, because there some perception. Muske mati yang italiba gata ketayo. Muske mati ya chakuru maskani ya. Because barabu no montokora kurwa alio tenga is vakti has come to me. Bono Gachagua chingwana megati watenga maybe you are wishing the misfortune aside. Then umuske Karonso na soke otebanga na magoso bakora kumuna libaga. Then in chekaro na ira na maiga na tebanga chingwana chia Karonso the latest terminology ya tumikita against Raila Odinga. Chiarenge terminology chinge uche samato njeba the testing uche samato ye family ya Raila. Number 1 number 2 supporters, number 3 serikali eyale ngo take charge of the state funeral. Yeah, it was a state funeral ejo ko bangona serikali. Okay, I don't imagine someone mona Karonso ka gulibaga umate na base serikali kanga muntu tra mali baga bono diri kono liku kwana ta one time. Because then umuntu we qualify to ka gulibaga by stature numuraibuense numutike Uhuru Kenyatta nande Uhuru Kenyatta na bakabwa to shortcomings chia Uhuru Kenyatta numuntu okogenda tute wave ye crowd na kwana tari kukwana kwa direct Kwa bacharuma na kesa serikali na maitem na kwa na nyaka softly but then November una serikali yokora gia abuneka yana to type so because umuntu ko batenga owe gende kera rwanire myaka yonzi ndoke tikakegenda itarara monde ye serikali ko ni numuke bwa ndoko batikira mukeire na muraga ndege na ba kabati indirect so that's indirect then can you imagine language Raila ngoje Gachagua ngoje tumeka ngoje kwa kulibaga sika maisha ga imagine aki bonotoire omo kwa muraibuense okabere omusike rigati Gachagua ali ere Raila Odinga no karati kante ndore ko iru likondo ugo chakwa inchema I'm having a problem abana ndore kezo goja inchema natumiro goja imagine aki agoja kurwane gali sikire redindadi aikire gali muna digitali zibanda angene kiki ntare ko chakoteba mbona mwatana igwa kanata ka hotebanga the only surviving tool almost William Rutabwate I think Raila Odinga I think algo chakwa I'm just trying to imagine algo chakotebanga bono mugako yochire bono gwatandikire we wajire totake totoranga so that is the problem bono ngayo chigoche problem and the Gachagua abantu bamanyite takabata kwa nando nege because ko kwana by the ayeri kwa inde pakinyore litukala ngaba suwa nini ya tebe kimuraibense face to face Uhuru Kenyatta we have inherited it lapid no moteko jako nalia ta viru to ngabano okule because it is not a matter mutre bana akonya madrende you can prehend thing kiro muntu na maite because amatanga na raringi na mu Rwanda gete bwa bosi bole chinza machi ya Mount Kenya I remember musika Gachagua asomerete Raila bube by the way mweta musomete face to face bube bwa mzee tunakujua chinkwana liba ngale bano yamwe nandi shake nali achite kutabanga hakuna handshake the last person tra rengeri kukwana nere ngo Gachagua sali ngo asati mwana mindo Kenyatta
So actually onyandri Gachagua to tebari gutoko the only thing he could have said Leo Raila have one more. In fact no ane epa crash moske Gachagua nyolete se page ya kara posted a condolence message yo kanero ya garatenga kitata sogeta. Lakini don't you think maybe mambe na bara ikira maite baron matukota air piatora ring Sunday mambinga tene it's a public viewing tena bata to korro wimbo ya boyan Sunday lakini ende you can imagine that it kasarani kisuma ko chakana. So do you think much as is it a political under human circumstances naro Gachagua na bara iche as a human being the crowd nero but one human nature ya human being kwa human being gano mbole ko bolunga ki ekero mungwano ya lengenya kitali Gachagua ngote bare kupragia kutabinga na bwata information ngote bare ngani bwata nda serikali bagonte meaning yona maite ngaraira nyakitali yale na maite condition raira lenge name the avions how then did it happen woje utapena ali netega aligoro ako kwa na mangana yu again sio muntu oli nyakitali onyo maite nyakitali ali whatever happen okay turati kana Gachagua mumurumu abo Raila Odinga manyane Oburu Odinga at some point before I think broad based tuanze kusikonyara broad based ya chire na hiyo kantaka kwa in a public rally was it a rally or what akotabanga Muraibense William Ruto na planet ko goita mumurumu abo that was so maite leadership ali ko basugule mutu ni bali ko basugule mutu dio position ya liko choke para ko se mata ba Kenya mbari ko bachi message ni chiro cha sana chiri chance pe gocha but then we should learn for differentiate from political statement this statement je chiko emotional intelligence you might ne linga bono umuntu noje banda bagoyituko sibago sambo na mambo justice umuntu oli maite kanyole mama umugabo ko sinu mumuragete goyitwa anya mama mutenga oya itubuje momo mwishi kanyoto chandire umuntu oli mwana wako koroma no gotatu evono na maite bingo mwana no moyibi ko sinu mukomo bibi emotional intelligence na go chabo so obwente kwa na situation and that is the difference between a politician who might take ndakora no yo go tatera no yo kagete ngana might take ndakora that's why konya bara ibande you can imagine bara imbale bako ndase batari kuogerero lakini bara bako ndase baogerero ngiya gora monta ko somona ne gira turko la ko enda kusina matanga kwanyora ngabantu bali bali ngimoto yao baogerero turiko takita mumanya kiagara baogerero na kwa ogerero ndeze omaito muntu mangani bwanda onyo muntu ole muntu yao ogerero take note akwa na chinsa chinyinge akwa no tacha sawa ndota tatiko yigo na yoje anya kwali gete no ne speech ama tikanaro yoko beka JSB mugugo okwana no muntu kwani abantu no bakwani batiko chira ama tikanaro yoko tuna sana wadabanga ki chengoro kuwaro nyoto nyangiri nguru wadi ya cheki bunge ya babasi county ya Kisii bore ya na areta family pole soko sireli kuna no mwanju ino Moses nigo ikaranza ora nyando kwagera jingobe bona exe bako jogana ngomuntu onye tumwali baga nabango jo kwanda point eba kwanya kutenga moga bakangwane ngugira muri magali egento keno mwaite gento kya Gachagua ngota mo kebwekania sinara twa gwataka kamkunjigira nante banga mate nangu siga igasetu abantu mbanchi tukotumekeluka yete muntu moko bosa no muntu gotabi aya turi gucyandai nebanga tubwati ko boko konde wensi keninge wakoro umuntu yiga kwama kungana yari shida cha yabwate umuntu yosiriye buguma bwaye mata abantu ba connect automatically inchireri wakwana you have a hand in it bana ani okwere is it because chinkwana chinchwa Gachagua na chichikereta maybe bagatenga ko era tarara ko bikira makaro mutu wa bweka kwa ya bweka iginagi njaro am planning chinkwana cha Gachagua because under normal circumstances Gachagua gocha ko chalenga matanga because as a figures once political figures once be bali Kenya bakwaneka Gachagua na rweko oenda missing nande naro chiko siniri tukuli goro ngigali anja muchikole kana segete by the way don't you think it sent a message yes it was yake tu sana I think maybe to could have sent a message finally to ko rega like chinki what about broad based don't take the torch as a broad based do you have broad based
Because the igitokoro kanga umunyene koleta broad based muskira ila Odinga. Oretera abana base nyome negende. Nche kerona tabiri tukolike manara na tamiri kolike broad based na tamiri kosanga na kolike future yae. In one way chinalike na ronga broad based ko ke survive. Ego survive in this way. Ego ndega tangane. Abanta bali as a broad based banaiga tochakira muske John Badi uyoro muwasiri o treasury ndobato muske Oparanya uyoro muwasiri o cooperatives ndobato muske Hassan Joho uyoro muwaziri wa mangana mining na ndobato muske Opara o Pio Wondanyi uyoro muwaziri wa mangana estima abanta abons ngai bali better off Ebukunera katabanga a live dog is better off than a dead lion. Abandanga ibadi off. Tata yabone go muske Hassan Joho aresa kosoka ku broad based government. Na yaguchi nowhere. So the best option here no status quo. Umusko Pio Wondanyi. No majumbo kabere minority leader. Ta kwera na minority leader ta kwera na bunge. Aise kosoka ngabana tenga wana ndo broad based out nisco. Iko chireka automatically abe jobless stateless whatever get what is that to jomenjo ni badi olenge umojumbe nominated one no muwasiri of finance can you imagine nga iyo nkioko rusi badi treasury ochiko mwaishika madam to abune broad based karu treasury injiba no siko ga toko ekinkiko te yaba ngimoko mwa spokesperson ya kusaba chairman board yam ngiko cha kwa yonde badi moina ndevi bono iga abanta ababarango nako balire bonse Oparanya ja Ali Hassan Joho abanga deputy party leader akaro ko baruzi serikali ya broad based ngiko ba muina ese opposition united opposition because the highest level party talk about deputy president was a president to ko rusi Joho muina le matenga injugo je united opposition abirani metia Matiang'i for example Ikonga ikoira abande kwa nyabako minyokana na Matiang'i to ko mutenga injugo abirani metia Kalonzo ikoira abande so that's why I say I'm saying the best option as ODM no go take any broad based government. Lakini abantu bako eligeli na baro bako eligeli ama baga serikali. Abantu babo Edwin Sifuna babo Karibu Amisi babo Barongo babo Katoni wa Mchomba abantu abaya baro Karibu centered ngakibajiro Kenya mocha something Kenya mocha the third force bali barabo dindiri on baling broad based. Now that they know what they are looking for. Let's go on your muske Edwin Sifuna atakaba umugava now for example was no your figa was no figo atakaba because I don't think empatare na Babu Wino but I think ndakamo so maybe mungwano lia atakwira no sense abo abo sino bagavana atigere on Nairobi usina atakgo defend kero kia ikyo senator anyolenga ekira favorable aranya go defend ka outside the government broad based Babu Wino ni gatete abe defeated kurobo ojumbe ocho bagavana so era na bwate right yogo tamanga there's something there's a level above imata kere go tamboka so those are the individuals who are to work out of the broad based but already one part of it na nyani gato local tata kwa nyano governor we county ya Kisumu Sports Mbarati abe broad based I think there's nothing yako ni kurusa serikali there's nothing yako lose because ni governor ngi abwata kurusa serikali yate ya no kike na mbwata ko ba yata to broad based so igo status quo na bego chikoli main alafu na mange tware kwa kukwanira chidaka chetre 30 na iso teguri chinsa inye chia bono botuko waona gento kero kikere so emotive and I want us to talk about finally waona gina kikere finally final who do you think will take the kingpinship kia you know we have the law now is there a possible leader ora tara se bikoro to Raila Odinga nakina matenga se kire bonaiga to go jago point ngo mondo because 25 years ago monte yo lego jago point Ruto ngana the next kingpin kia lift fare no monto ko match
we kari gari gapu ya ne drawing board ari genjira ngaki ngaki ana image for example umuntu muno yo mulike umanyene MDG umo jumbe bwa Ocheng David Ocheng abara image ni ata ngaki let me try ne kema MDG 2027 aimoke abe kabru andeli luo Nyanza yons every elective position abe ko muntu kurwandere kerogeke waze abe ko muntu kurwandere kerogeke every position ni gali the next thing get kama kanyorango ide majority of seats automatically yes elevated himself wachi kabe kingpin to for example sengidero imokire aroso ni kama kiae abeke kwenda abele kingpin tata kusonya baachie ku elevate umuntu kuruluo Nyanza ko sabata ko sen people are talking about Babu Wino don't you think he has a possibility Babu Wino but the problem is Babu Wino the same sarenga abanda abalenge close na baba abatikarte moyo baba na rota hiyo baba baingeluko wa moshia sale mbalenge accommodate ko shia sale meaning talinga baba asira bachikomotenga baonanjo mawana era opportunity ko chukuru kabisa mutenga kibado kanya kwa sokre kurwa sababu lilion sokre no chiskara so that's the disadvantage unless yanya wale sneakia makia nali kira mona kira mu elevate kama beke ngabono naye kwa tole chinguru I think kwa political campaign bana ika the first step no kwa a party leader of which Babu and the party leaders want to give in to baba tati kengerega to anyway na right to wada sire clear I think by now nabato ko tigera gabu into kwana manga itinge kai karo we can bank on karo maybe on Sunday and to endre ko kwana sabari mosque Raila Odinga the final stages actually we live and analyze tamatanga ibono because on Sunday kono mwanche motekere na manga muntu renyure ikure Raila Odinga he has a history abantu na baro sarosetega lakini rende nando biyabona matanga yanya begete bwango iga people should move on yamona sana aro ni toto ase litukulia la senkwana at least wagambere no motegere litu ninchi konya kubogoli chisimika manya na barabunga nkiba konyero muka Raila Odinga yamona sana mwanche muligere no motegere asensemeli ya Facebook no bego YouTube mbarba trigger tigali na CTV toko bakira ngambya mona senginche gusanga mona ntuna sensemo radio nchengo tigaranda ngendero murubiri I think tengo saberama sasa akire mona kingota inje kurugare kingota yaba ligera libaito na bategera libaito bagata bangalinga ki kiro mona wata bosibole bokorera nchere no yansi ararere ngekora any opportunity yani ndimo korero ko ndimo goje na ntoko chakanya rairo ko chakolera lia kabe so gweka chimapiri na begoto akiro montolere muna maitira alinde korwabo mabogendera mona sana iwanto kendra sensemeli radio nabomuko chikoro kwa Sam yenda kwa taboneli yanyara ni ototo ya ingiri maige kamera matunda no are ngege na bande kurwa sensemeli ya TX ntubate DJ Artisan na bande bonsi mutwaro botkobia ntungo kendra turbaide ya seredi